Швейный маркет «Блеск». Рай для рукодельниц и профессиональных мастеров. Готовые наборы заготовок для рукоделия со скидкой до 30%. Серьги от 399 рублей, косоплетки от 699 рублей, колье от 799 рублей. Приходите по адресу Лермонтова, 63. Сайын Лена кытылына Мин чарбайа сылдьаммын Күөх сарсыарда хайанда Көрсөбүн сарданалыы Күөх сарсыарда хайата Көрсөбүн сарданалыы Леном самай кырасабай Сибэккитэ мин санаабар быстах буолбата Көмүстэҕэр алтанаҕар Быстах тутах буолбата Көмүстэҕэр алтанаҕар Сайын айы сарданалыы Көрүстэрбин эрэ мин сиргэ үрэ кэрэ Барынча итэҕэйэбин Сиргэ үрэ Былырыыҥҥы эн сулускун кыайыылааҕа Саяна Неустроева. Ырыам салгыҥҥа көрүлээн, ыраах быдан сатараа, үлэ күүрээнин көҕүлээ, үрдүк кыайыытын албаа. Уостубат долгунун күүскүнэн, уоттаах сүрэҕи көбүт, эгэлгэ күндү көргүнэн, эдэр сааһы эргит. Саха народнай поэта Күндү Курастыырап ырыаһыкка диэн хоһоонунан бүгүҥҥү биһиги ырыа дьоро киэһэтин саҕалаатыбыт доҕоттор. Эн сулускун биэһэн плюс хас субуота ахсын балтараа ый кэриҥэ саха телевидениетигэр быһа эфиргэ көстүөҕэ. Бу биэриини иилээн-саҕалаан ыытыахпыт биһиги ыытааччылар Сардана Лыткина уонна мин Георгий Белоусов. Эн сулускун бырайыак быйыл 11 төгүлүн ыытыллар. Онтон дьон-сэргэ сэҥээриитин ылбыт Эн сулускун биэһинэртэн үөһээ аҕам саастаахтар күрэхтэригэр быйыл республикабыт араас муннуктарыттан кытта кэллилэр. Онтон күрэх барылын кыратык билиһиннэрэр буоллахха, түөрт нэдиэлэ устата 12-лии кыттааччы хас эфир аайы араас тургутуулары ааһыахтара. Онтон бу балартан 5 кыттааччыны биһиги дьүүллүүр сүбэбит талан ылыаҕа. алтыһы күндү көрөөччүлэрбит эһиги талыаххыт. Онтон санатабын, бу кыттааччы ыллыы эрэ турар кэмигэр эһиги куоласкыт куоласкытын ылыахпыт. Севдире Сардана, биһиги бу бырайыак барылын, торумун туһунан биэрии былаһын тухары өссө санатыахпыт. Оттон күндү көрөөччүлэрбит ырыа конкурса буолан баран биллэн турар дьүүллүүр сүбэтэ суох ааспатынан биһиги дьүүллүүр сүбэбитин үөрэн-көтөн долгуйан туран билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Дьэрэ ол курдук саха норуотун кутун туппут ырыаһыт, ырыайааччы Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Байбал Хэмэнев. Музыкальный критик, музыкаҕа уһуйааччы, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Владимир Индигирскэй. Уонна эн сулускун бырайыак хара хаҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри хас биирдиигитин көрүө, дьүүллүө, сыаналыа уонна бэйэтин сүбэтин биэриэҕэ. Дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, саха эстрадатын примадонната Сахая! Кыжык даҕаны дьүүллүүр сүбэбит олус дьоһун эбит, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон Георгий, мин эйигин манна хаалларабын студияҕа. Аха, мин манна кыттааччыларбытыгар олус элбэх киһи ыалдьа кэлбит. Мин кинилэри кытта кэпсэтэ микс-зонаҕа таххан турам дии. Оннук, оттон чахчы даҕаны бу олох дьиэ кэргэн бүтүн бырааһынньыга буолла. Инньэ гынан сахабыт телевидениета олох дьонунан эргинэн наһаа чүрүк туолан хаалла. Бу аҥардас студияҕа аҕыйах киһи толорор. Барыта антах дьэ күүтэн олороллор. Онон дьэ биэрии былаһын тухары бары билсиэхпит уонна биллэн турар кыттааччылары харса суох билиһиннэрэн ырыаларын истэн иһиэхпит. Сөп онон дьэ бастакы кыттааччыбыт ким буолар эбитий? Бастакы кыттааччыбыт Хатас олохтооҕо, 56 саастаах, музыка үрдүкү оскуолатын суоппара. Доҕоттор, эп дьэрэ Нохтохон тылларыгар Байбал Дьүрүлэ Мин ырыам. Сыанаҕа көрсүҥ Анатолий Калачев. Куоластыыр нүөмэргит биир. Өрөгөй күннэри, өлөрүм тиллэрим, мин өрүм хомолтом, барыта ырыа бар, ырыа бар тапталым, ийэбэр аҕабар, мин күндү оҕобор, сэрбэкэ сиэннэрбэр. Өбүгэм оттубут кутаата мин түөспэр көрдүгэн сүрэҕим төлөнүн сүүс араас өҥүттэн өрүттэн мин ырыам диэрэйэр өрүтүн мин ырыам диэрэйэр өрүтүн Кыһырара-бара, кыйыттарда күммэт, мин ырыам аргыһым, уоскутар угуттуур, санааргыр мунчаара, ыарахан да кэммэр, ырыалаах буоламмын, мин охтон биэрбэппин. Өбүгэм оттобут кутаата мин көспөр көрдүгэн сүрэҕим төлөнүн сүүс араас өҥүттэн өрүттэн мин ырыам диэрэйэр өрүтүн мин ырыам диэрэйэр өрүтүн. Өбүгэм оттобут кутаата мин түспэр көрдүгэн сүрэҕим төлөнүн сүүс араас өҥүттэн. Сулускун бырайыак бастакы нүөмэрдээх кыттыылааҕа Анатолий Калачев өссө дохсун тыа булуохтун. Онуттан дьэ эпиппи курдук Анатолий музыка үрдүкү оскуолатын хуоппарынан үлэлиир эбит. Онон дьэ музыка үрдүкү оскуолатыгар хуоппардара өссө атын да үлэһиттэрэ барар аахатын аһа ырыаһыттар быһалаахтар дии. Себче онон дьүүлүү сүбэҕэ тылла биэриэххэйиҥ, онуттан манна эн Байбал ырыатын толордуҥ. Дьэ ааптар иннигэр ырыатын толорор диэн наһаа долгутуулааҕа буолуо. Дьэ онон бастатан туран дьэ Байбалга биэриэххэ, пожалуйста. Аттон үтүөкэһиннэн Анатолий наһаа үчүгэйдик оттон туох диэхпин эбитэ буолла олох күүрэн долгуйуу долгуйуу баар быһыылаах. Ол да буоллар наһаа үчүгэйдик харса суоххун киллэрэҥин эппиккэ дылы арыллаҥҥын толордум диэхпин баҕарабын. Уонна буоллаҕына куолаһыҥ тембрыҥ наһаа үчүгэй эбит. Онон буоллаҕына мин иһиттэхпинэ бу сахалыы соҕус ырыалар ордук барыахтар эбит дуу диэммин хайда эрэ иһиттим. Дэгэрээҥ, дьиэрэтиигин соҕус ырыалар. Онон буоллаҕына кэнники репертуаргын талынаргар ини учуоттаар диэммин этиэхпин баҕарабын. Уонна бу күрэххиттэн ситиһиилэри баҕарабын. Үчүгэй. Владимир Петрович. Мин бу Алексей Петрович куолаһан иһиттим. Анатолий Петрович куолаһын иһиттим, астынным, маннык маннык хопардар бар буоллахтарына биһи олохпут наһаа тупсуабат да. Маннык дьоннор культурнай ырыаны ырыаны кытта доҕордоһор киһи хаһан баҕарар да доруобай буолар уонна хаһан баҕарар бэйэтэ ис сүрэҕиттэн иэйилээх буолар. Толорор ырыатын ис хоһоонун наһаа үчүгдүк биһиэхэ иһитиннэрдигит. Ну, человек вы меня зацепили. Ага. Музыкальный музыкальный фонограммаҕа иһи куоскутарнаһа бассар. Онон ылырга иһиэхэ комфортнай баҕайты быһылаах этэ. Онон иһиэхэ махтал. Махтал. Уонна дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Владлена, пожалуйста. Дьэ, бастатан туран мин эҕэрдэлиибин. Бүгүн проекпыт саҕаланна. Саас кэллэ. Сааскы бастакы күннэн эҕэрдэ. Онон бу үгүскэ кубулуйбут народный проект буолар була. Дьайан Сулускун диэн тоҕо диэтэр бу народ талааннара кэлэн манна бэйэлэрин талааннарын арыйаллар, дьоҥҥо-сэргэҕэ ырыаларын, тойуктарын бэлэхтииллэр. Онон кытаатын, куоластаан диэн ыҥырабын. Ото биһи дьүүллэр сүбэлэр биһи жюрилар, конечно, бэйэбит үлэбитин 100 төгүл оҥоруохпут диэн эрэннэрэбит. Уонна кыайыылааҕы хайаан даҕаны талыахпыт диэн. Ото Анатолий Петрович наһаа үчүгүйгин. Мин санаабар эн бу эн сулускун диэн проекка баар буолуохтааххын. Онон кытаатын, ситиһиилэри баҕарабын. Примадоннаттан бэйдиттэн ник тыллары истэр наһаа күндү дии саныыбын. Олох хайаан даҕаны Анатолий бу эн сулускун проекка баар буолуохтааххын диэтин. Наһаа үчүгэй. Ытыс дохсун тыа доҕоттор. Сөп. Оттон биллэн турар биһиги дьүүллүүр сүбэ сүрдээх эти Сардаана эппитин курдук дьоһун дьүүллүүр сүбэ. Онуттан Владлена Павловна холобур бу Аркадий Алексеев ырыаларынан сыллата ыытыллар сүрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ диэн конкурсун эмиэ дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ. Онон кини үрдээх оттон дьүүллүүр сүбэҕэ дьэ үөрүйэх киһи. Уна дьүүллүүр сүбэбитигэр ситиһиилэри баҕарыан доҕоттор. Дьэ, иннигин тураммыт биһиги Анатолийбытын атаарабыт ытыс дохсун тыаһынан, баһаалыста. Уонна дьэ, билигин Анатолий Антазия Сардааны көрсүөҕэ. Уонна Анатолий биллэн турар, кини доҕотторо аймахтара бары. Микзоновытыгар Анатолий Калачеву олус диэн долгуйа астынан кэтэһэн тураллар кини кэргэнэ уонна эдьиийэ. Ол курдук Анисия Борисовна уонна Ольга Афанасьевна. Дьара Ольга Афанасьевнаттан ыйытыхха хайдах ыллаата диэн аатын быраатын? Кини мин санаабар наһаа ыллаата. Долгуйар улаханнык көстүбэтэ быһылаах, уверенно ыллаата. Ото кини бастакы кыттааччы буолар була. Дьонон кыратык долгуйбут да буоллаҕына, оттон сэмэлээбэппит, наачыдык ыллаата. Кини хаһаҥыттан ыллыырый? Кини бу соторутааҕытар иллэрэ хылтан ду биэһин сааһынтан билдэ. Дьигинэн баллааттан семьята барыта ырыаттар. Хөп хаһан даҕаны киһи ыллары хойут буолбатах, дууһатыгар ырыаһыта баар буллаҕаны. Де, онтон Анисия Борисовна дьэ эн кэргэнин ырыаһыт буолбутугар хайдах ылыннын? Оттон. Толя билигин ыллыырын наһаа сөбүлүүр уонна кини дьиэтигэр элбэхтик ыллыыр, таһырдьа да ыллыыр, үлэтигэр ыллыыр, айаннаан иһэн ыллыыр. Айаннаан иһэн миэхэ олус элбэх ырыа бэлэхтээбитэ. Уонна оттон кини элбэх күрэхтэргэ да кыттар ырыа күрэхтэригэр уонна үрдээҕин миэстэлэһэр лауреат бөҕө буолбута уонна өссө кини Аркадий Алексеев ырыатын күрэҕэр кыттан олох анал бириис ылбыта. Дьэ бу полтора сыл иһигэр олус элбэх кичтаҕаны бирииһи ылбыккын. Анатолий Петрович ырыа аргыстаах суоппарга эйиэхэ эҕэрдэ наһачыдыккытынын хайдах кытынын ньаһанаат? Амахтал эрдээти. Оттон туох баарынан һин ыллыы хатаатым. Төһө долгуйдун? Аа, долгуйам ба. Хайдах эбитий бу доктор жюри иннигэр, көрөөччү иннигэр ыллыыр? Ээ, ыарахан өйөтүм аттан амбастан ылаатаан телевидением букаа кэлэммин. Ыарахан эбит. Долгуйабын. Хөп, эҕэрдэ бастакы кыттааччы МПГ күрэхпитин арыйааччы ырыаһыт буоллун. Аха, дьэ, оннотон Анатолий Калачев. Эн сулускун! Спасибо. Күндү күрэширбит Эн сулускун бырайыак партнера Абырал чэбдигирдэр киин. Онуттан биллэн турар киһиэхэ саамай күндүтэ доруобуйата. Биһиги партнердарбытыгар тыс тыаһа. Күндү күрэширбитигэр ханатабыт хас биирдии кыттааччы ыллыыр эрэ кэмигэр куоластыыгыт. Биэһин биэс, 33 диэн нүөмэргэ ысымыс ыытаҕыт. Манна эһиги бэйэҕит сөбүлүүр көрбүт ырыаһыкыт нүөмэрин ыытаҕыт. Билигин дьэ иккис нүөмэринэн тахсар ырыаһыт кини бэйэтэ Уус Алдантан төрүттээх, ол гынан билигин дьэ Нам сиригэр олорор айар тутар. Сүрдээх айар куттаах киһи эбит, онон көрсүҥ Ирина Неустроева. Куоластыы нүөмэргит икки. Эн күстэ сүппүтүн эмискэ От сулус сулларын кэриэтэ Биир тылы эн миэхэ эппэккэ Арахсыы хомолтото бар этэ Андастан остуолбар кутабын, маҥнайгы тапталым туһугар, иккистэн эргийбэт сулуһум, эн эрэ буолуом. Андастан остуолбар кутабын, маҥнайгы тапталым туһугар, иккистэн эргийбэт сулуһум, эн эрэ буолуом. Эйигин атааран кэлэрбэр сулуһу бэлэхтиир түүннэрбэр арай эн ытаабыт хараххар ол үөрүү кыымнара суохтара Бастан остуолбар кутабын, маҥнайгы тапталым туһугар, иккистэн эргийбэт сулуһум, эн эрэ буолуом. Бастан остуолбар кутабын, маҥнайгы тапталым туһугар, иккистэн эргийбэт сулуһум, эн эрэ буолуом. Эн эрэ буолуом. Иккис нүөмэрдээх кыттааччыбытыгар өссө төгүл ситиһиилэр баҕарыаххайыҥ Ирина Неустроева. Диэн бары билэр Ирина Елизарова репертуарыттан наһаа да үчүгэй иһиттибит. Оттон Алҕаһабат буоллахпына ырыа ааптара народнай артыыс Герман Хатылаев. Севден онте баһаалыста дьүүлүүр сүбэҕэ биэриэххэйин Владимир Петрович чэрбыһырыга иитин хаалыахха. Ирина Ивановна, мин наһаастынным. Захар, Захар Винокуров дойдутуттан нам улуһуттан кэлэммит гитараны ылан тыыннаах куоскунан биэн ыллаабыккын мин наһаастынным. Уонна мин этиэхпин баҕарабын Ирина Елизарова ырыалары чэпчэкитин истэргэ чэпчэки курдук оттон улаатахха ыарахан буолуохтаах. Онон мин ханыахпар иһиги куоласкыт хаддара маарыннатта ыраас, холку, костюм костюмун кэппит костюммут хөп түбэһэр. Онон мин эн сулускун диибин. Наһаа үчүгэй. Владимир Петрович бүгүн олох үчүгэй настроениялаах кэлбит быһалаах. Тоҕо эрэ бүгүн наар олох сүргэтэ көтөҕүллэн хайгыыр эрэ, сөп чэрэ көрүөхпүт. Салгыы баһалса Байбал. Ирина Ивановна дорообо диэххэ уонна буоллаҕына мин Иринаны куруутун уруккаттан билэбин. Биһиги намҥа иитийдэхпитинэ кулуупка наар көрсөөччү. Үөлээннээхпит буолар иппиккэ дылы. Онтон биир кэм поколение диэххэ сөп буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына уонна бу мин һөҕөрүм диэн уонна астынарым үөрэрим диэн Ирина хаһан даҕаны музыка холбоон ыллыырын истэстиликпин наар гитаратын тута сылдьар, наар гитаратынан ыллыыр туойар дьонугар сэргэтэр тыыннаах музыканы пропагандалыыр. Онон буоллаҕына биллэн турар өссө даҕаны мантан хагыбардахына атын репертуарга атын ырыалар бар буолта Ирина ырыаларыгар эн улааппыт киһигин онон бу маннык манан саҕалаабытыҥ мин санаабар хайҕаллаах дьыала дии саныыбын сөп онон өссө төгүл ситиһиилэри баҕарабын наһаа үчүгэй барыта Сөп улата Байбал Иринаҕа холобур инникитин дьэ атын холобура ырыаҕа эмиэ киирисиэн эттэ. Онуттан куонкуруспут уһун, онуохайга диэри биллэн турар эмиэ Ирина хайаан да болҕомтоҕо ылыы дии саныыбыт. Чэ, онуттан председатель, пожалуйста, Сахая. Ирина дорообо. Привет да диэхпин сөп, тоҕо диэтэр биһи саҕалыырбытыгар оттон бииргэ саҕалаатахпыт дии. Юрий Егорович Платоновка филармонияҕа киирэн бииргэ алтыһан бу маннык проекттарга кыттарын наһаа үчүгэй. Ол гынан баран мин бу эйиин уже созрела нууччалыы эттэххэ диэхпин баҕарабын тоҕо диэтэр улахан эйгэҕэ, улахан сыанаҕа тахсыаххын наада. Онон бу эн сулускун диэн проекта олох кытын уонна кый диэхпин баҕарабын. Кытаат. Удачи. Сөп. Онон дьэ биһиги Иринаны эмиэ баһаалыста микзонаҕа атаарабыт, ситиһиилэри баҕаран тураммыт. Биһиги биир дойдулаахтарбыт Нам дьоно эһэргэтэ итиэнэ Уус Алданнар хайаан да олох куоластыы олороллор дии саныыбын. Оттон ити эпикки курдук Ирина бэйэтэ кырдьык чахчы буолуох ыллыырын наһаа сөбүлүүр эбит уонна кини маннык кыттыыны ылбыта атын кыттааччыларга эмиэ холобур биэрэр буолла. Киниэхэ тэҥнэһэ атыахтарын сөп болар. Онон дьэ киниэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Баһаалыста Сардаана быһа эфиргэ холбонобут. Кэрэ иистэнэр производственнай компания араас материалтан кэрэ быһыыны-таһааны өссө киэргэтэн, тупсаран көрдөрөр халадаайдары, хаһыаччыктары, аныгылыы быһыылаах стилизованнай былаачыйалары тигэн таһаарар. Эр дьоҥҥо сахалыы быһыылаах ырбаахылары, камзоллары, уһаат курдары, ону таһынан күн аайы үлэҕэ, үөрэххэ кэтиллэр классическай ырбаахылар тигэр. Маны таһынан кэрэ маҕаһыыҥҥа сахалыы симэх арааһа, тимир бастыҥалар, илин-кэлин кэбиһэрдэр, курдар бааллар. Кэрэ маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куорат Ойуунскай уулуссатын иккис нүөмэрдээх диэтэ Тысячи мелочей атыы-эргиэн киинин үһүс мэндиэмэнигэр бааллар. Иринаны бу манна бииргэ төрөөбүт убайа Иван Иванович уонна саҥаһа Ирина Петровна Петровтар долгуйа сибэкки дьөрбөлөөх кэлэннэр кэтэһэн тураллар, өйүү тураллар. Хайдах балтым хайдах кытынна дии санаатын? Анаабын наһаа кытынна. Кырдьык ити били Павел Семенович его музыканан лаабыта наһаа үчүгэй истэргэ. Онно панорама буолсах буоллаа дии. Биһиги ону мин ону биһирээтим. Отон иһиттэххэ Ирина олус үчүгэйдик ыллыр, уруккаттан ыллыр. Эн бэйэн ыллыгын да Иван Иванович? Бэйэм кыралаан кыра остуолга ылыах хөп буолу. Улахан маны тахха иликпин. Диэн этэ. Төрдүс бырайыакка кэлэн кыттар, эһиил өттөхөнөн. Үөһэ кыттар буолаахпыт. Биһи урут таххыбыт дьон ааспыт дьоммут. Хэтте оҥылы диэн хэтте Тугу баҕараҕыный де Иринаҕа? Ирина Петровна. Ирина Ивановнаҕа мин антон өссө улаатарыгар диэбит курдук да этэллэрин курдук улахан сыанаҕа сытаххын наада то билигин оҕолор эгин улааттахтара дии билигин кэм бириэмэлээх эгин ол иһин хайыаҕа диэммин өссө үрдүк ситиһиилэри ситиһиэҕэ диэйэнэбин. Ирина Ивановна, дьэ бу дьүллүүр сүбэбит эйиин кытта олус истиҥник кэпсэттэ, хайдах эрэ наһаа эйэҕэс тыллары эттэ. Бу кэнниттэн эйиэхэ хайдах эрэ маннык кыайыыга эрэл санаа төһө күүскэ үөскээтэй? Конечно, иһин биир хас биирдии киһи туруоруммут сылыгар тиийиэхтээх. Онон оттон мин эмиэ тиийиэм диэмин эрэнэбин, эрэннэрэбин. Дьэрэ, ити курдук күрэхтэһээччилэрбитигэр ситиһиини баҕарабыт. Ирина Неустроева, Эн сулускун! Эн сулускун! Биһиги кылгас угуй кэнтэн көрсүөхпүт эһини кытта. Эн сулускун бырайыак генеральный спонсора Блеск маҕаһыын. Айар үлэнэн дьарыктанар, иистэнэр, баайар дьоҥҥо олус туһалаах чаҕылхай лааппы. Кулун тутар тохсус күнүгэр диэри Блеск маҕаһыыҥҥа сүүйтэриитэ суох оонньуу буолар. Ол курдук балтараа тыһыынча солкуобайга диэри мал-сал атыыластаххытына эһиэхэ купон биэрэллэр уонна Анжела Габышева онлайн мастер-кылааһын бэлэхтииллэр. Биэнсийэлээхтэргэ, элбэх оҕолоохторго, устудьуоннарга 15 бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Блес маҕаһыын аадырыһа Лермонтов уулусса 63 нүөмэрдээх диэтэ, оттон кулун тутар тохсус күнүттэн саҥа маҕаһыын Чернышевскай уулусса 1 дробь 3 нүөмэригэр арыллар. Биһиги генеральный спонсор бытыгар уонна партнердар бытыгар сүтүгөл махтанабыт уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Бүгүҥҥэттэн Сахабыт телевидениетигэр бүтүн республикатааҕы музыкальнай эн сулускун биэһэн плюс проект хаҕаламмытын эсирэгүл эҕэрдэ буолуохтун. Сэлдьэрэ билигин үһүс кыттааччыбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук Кини ыраах Өлүөхүмэ улууһун Уолбу дэриэбинэттэн кытта кэллэ. Петр Тобуроков тылларыгар, Аркадий Алексеев музыкатыгар «Кыһыҥҥы ырыа» диэн ырыаны эһиэхэ ыллыыр Егор Худаев. Куоластыыр нүөмэргит үс. Этимэ сулустары хастаһарыы Этимиэхэ сүрэҕиҥ кистэһэрии Эдэркэн саастарын таптаһарыы Оччоҕо мин кистэн сэрэһэнэ Ардатын сүрэхпин аһыаҕый Эйэҕэс бэйэҕэр эрэнэ Эйигин күнүм диэн аттыаҕый Эн баҕар күлүөҕүҥ туох буолуой Ону да мин үөрэ истиэҕим Таптыыбын диэбэтэр даҕаны Тыырба эбит дии саныаҕым Оччоҕо мин иккистэн сэрэнэ Ардатын сүрэхпин аһыаҕым Эйэҕэс бэйэҕэр эрэнэ Эйигин күнүм диэн аттыаҕым Ахсынньыйдага түүнүгэр Атааран аргыйды хамсыаҕы Астарым итириэрдэр. сүрэхпин аһыаҕым Эйэҕэс бэйэҕэр эрэнэ Эйигин күнүм диэн аттыаҕым Оччоҕо минньикистэн сэрэнэ Ардатын сүрэхпин аһыаҕым Эйэҕэс бэйэҕэр эрэнэ Эйигин күнүм диэн аттыаҕым Эйигин күнүм диэн аттыаҕым Наһаа үчүгэйдии. Олох бүгүн оттон сандал саас бастакы күнэ. Ону биһи кыһыҥҥы ырыанан наһаа үчүгэй атаардыбыт кыһыммытын уонна наһаа үчүгэй долгуйан нахан бары манна көрөөччү бары сөбүлээтилэр. Өссө төгүл ытыс дохсун тыа буолуктун доҕоттор. Егор Худаев, Өлүөхүмэ улууһа. Дьэ, дьүүлүүр сүбэҕэ тылла биэриэхэйин, баһаалыста Сахаайа, дьэрэ иитэ хаалыахха. Дьэ, народ тапталлаах композитора, мелодиһа убайбыт Аркадий Михайлович Алексеев наһаа да үчүгэй ырыалары суруйбут дии. Бу кыһыҥҥы ырыа. Егор Александрович наһаа үчүгдүк толордун. Ол гынан баран бу күрэх диэн күрэх буолла дии. Ханнык эрэ моменнарга маннык кыратык музыкаттан иһин хаалан хааллын дии. Аха. Оттон ини иннэ үлэлиэххэ наада дии саныыбын, ритм дииллэр бытта. Аха, музыканы чөдүк истэн, онон эһиэхэ ситиһиилэри баарым. Ябытын Егор диэки биһиги бу искусствобыт маастардарын сүбэлэрин онтон бэйэҕэр ылынаҕын. Сиабытым көрдөхпө байба олох хараҕа уоттана тура этиэн баҕар ону олох умулла илигинэ ыйытыахха эрэ баһаалыста эрэ. Баһаалыста. Мин буоллаҕына бу репертуарга наһаа үчүгэйдик талбыккын. Оттон Аркадий Михайлович ырыалара уостан түспэт үйэлээх ырыалар. Хаһан да өлбөт сүппэт ырыалар. Оннук таһанабыт оннук. Онон бу репертуаргын бэйэҥ сааскар, бэйэҥ сааскар наһаа сөпкө талбыккын диэммин көрөбүн. Сөп. Баяҥҥа оонньооччугун дуһуохпун. Бу ырыаны буоллаҕына баян доҕуһуллааҕа буоллар наһаа үчүгэй буолуо эбит. Ол гынан баран наһаа элбэх киһи ыллааччы бу ырыаны биһи конкурстарга элбэхтик жюрилаабыт. Сөп. Ол гынан баран бу атын үчүгэй бааты оҥотторбуккут атын ынарда Өлүөхүмэҕэ бээтигэр оҥорбуттар дуу хайдах дуу. Кэлэн бэйэҥ оҥотторбутуҥ да? Оҥотторбуккут да? Туга истибэтэх музыкам фонограммам сөп. Оны ити Влада эппитин курдук туоххутун тэтимгититтэн кырдык тахсаҕа ити долгуйуу баар. Элбэхтик репетициялээбитиҥ буоллар баар тахсыаҥ суоҕа эбитэ буолуо сөп. Ону ыксаабыккын дуу хайдах дуу быһыылаах чэ ничего. Ол гынан баран тембрың үчүгэй, куолаһыҥ үчүгэй уонна туоххун тутаҕын, туоҥҥун тутаҕын. Онон буоллаҕына аныгыскы туоххар эмиэ репертуаргын таларгар эмиэ бу хайдах эрэ бэйэҥ хааскар барсар хоҕус тугунан уонна тэтимнээх оҕус тугуҥин талаҥҥын ыллаар диэммин сүбэлиэм этэ. Наһаа Яра Владимир Петрович. Егор Александрович, хомойуох иһин мин сүрэхпин эн толору миҥ таарыйбата. Бай. Наһаа боростуойдук ыллыыгыт. Наһаа боростуойдук ыллаатыҥ ити шедевральный ырыа Аркадий Михайлович ырыа. Төһөлөөх хайдахтаах талааннаах артыыстар итирэн ыллаабыттара бэйэтэ да ыллыыр. Туох диэхпин сөп. Инник ырыаларгар үчүгэйдик бэлэмнэниэхэ наада. Бу конкурс республикаҕа бартыр биллэр, ким баҕарар итирыаны билэр. Эн сулускун диэн бу аата да хайдахтаах улахан ааттаах конкурсу онно итирыаны талдып буоллахытына иһин наһаа үчүгэй үлэлиэхтээх этибит. Минник диэхинаттым онно буоллаҕына бэйэҕит санааҕытын итирыаҕа мин таарыйбат таарыйбат дии иһи бэйэҕит туоха туохут нучалай тахатна вы этой песне должны свое тоже отношение привнести иһи болан маннык ыраах ырааҕынан сылдьаҕыт ырыаннан ол иһин мин иһи этиэхпин хөп эн сулус буолбатаххын Түй, түбэччэ олох Егор Балстан абытын түһэрбэппит Егор Худаев Өлүөхүмэ улууһа. Онута Егор, бэйэн туох дьарыктаах киһи, идэлээх киһигиний? А? Хуоппаргын дии эмиэ. Тыы хуоппардарга олох наһаа үчүгэй дии. Олох. Онуттан массыына ыытан иһэ хайаан даҕаны ыллыыр буолуохтааххын. Аха. Сөбдер үөрэн көтөн тураммыт биһиги атаарабыт Егору эйин онно Сардана эйин кытта наһаа үчүгэйдик кэпсэтиэҕэ. Оха, дьэти биһиэхэ оттон дьүүллүүр сүбэ диэн онно дьүүллүүр сүбэ диэн буолар. Хэп такыдьык оттон биһиги бу оҕо куонкуруһа буолбатах буоллаҕа дии. Хэп инньэ гынан улахан дьон иһин биир кирииткэни үчүгэйдик ылыныахтаахпыт. Онон дьэ эпипи курдук бу кыттааччылар ыллыыларын былаһын тухары эһиги куоластыыргытын умнумаҥ күндү көрөөччүлэрбит 5 33 диэн нүөмэргэ НВК диэн бараҥҥыт, кыратык тэйэ түһэн бараҥҥыт, сөбүлүүр кыттааччыгыт нүөмэрин баттаан кэбиһэҕит. Ол ыллыыр эрэ кэмигэр. Сөбдьэннэ диэн турмут биһиги үөрэн-көтөн туран, аны билигин төрдүс кыттааччыбытын көрсүөхпүт. Ол эрэнинэ миг зонаҕа баһаалыста. Виватекс маҕаһыын Сахабыт сирин бары кэрэ аҥардарын кэлэн иһэр аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлиир, баҕа санаа бастыҥын аныыр уонна маҕаһыыныгар ыҥырар. Манна орон таҥаһын эгэлгэтэ, сыттыктар, суорҕаннар, кэмпилиэктэр, таҥас сабыыта, араас кээмэйдээх, дьүһүннээх диван сабыылара бааллар. Ону тэҥэ пледтэр, соттордор, халааттар, бэлэх нобуордара, дьиэҕэ кэтиллэр таҥас араас көрүҥнэрэ атыыланар. Күндү Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, бэйэҕитигэр, чугас дьоҥҥутугар бу сааскы кэрэ бырааһынньыгынан Виватекс маҕаһыынтан сүрэҕи сылаанньытар санааны көтөҕөр бэлэхтэ оҥоруҥ. Виватекс маҕаһыынтан удамыр сыанаҕа үчүгэй хаачыстыбалаах табаары ылар түгэҥҥитин мүччү тутумаҥ. Аадырыстара Уткин уулуссатын 12 дьиэтэ уонна Чернышевскай уулусса Хүрбэбэһис дьиэтэ. Өлүөхүмэ курдук ыраах сиртэн биэрибитигэр кытта кэлбит Егор Александровиһи манна өйүү кэлэн тураллар кини үөлээннээхтэрэ Гаврил Александрович Спартакович уонна Елена Николаевна. Туох санаатыгытый хайдах эрэ бэҕэ тоҕоргут туһунан маннык кытаанах оҕостуллар былаадьыттан дьүүллүүр сүбэттэн истэр хайдаҕай эһи бэҕэ тус санааҕыт тугуй хайдах ыллаата дии санаатыгыт Ол сүөдүк ыллаата, тоҕо Егору билэ, оҕордохпуттан билэбин, садиктан ата бииргэ үөрэн бииргэ сылдьабыт, оскуола бииргэ үөрэммиппит. Онон Егор олох оҕо сааһым ааспыт да баара буолла. Онон оҕордоҕуттан ыллыыр, араас конкурстарга эҥин барытыгар кыттар кыттыбыт кыттааччы. Дьэ, Гаврил кырдьык даҕаны бэриниилээх доҕор эбиккин, атас эбиккин. Онтон Елена Николаевна бу дьэ былаахтаннаан олох ис сүрэхтэриттэн ыалдьа кэлэн тураллар. Эн санаан хайдаҕый? Егор Худаев бу биһиги Саха сирин выпускниктара 1992 сыллаахха бүтэрбит сообществобыт тумус туттар талааннаах киһибит буолар. Кини мелодист, хоһоон суруйар, ыллыыр, тамадаалыыр. Ол иһин бу биһиги сообществобыт мероприятиетыгар куруук активнайдык кыттар. Биһи кини талааныгар сүгүрүйэбит. Уонна билигин холобура эмиэ үчүгэйдик ыллаата диэн биһирээтибит. Оннук мин эмиэ бэйэм олус үчүгэйдик ыллаата диэн хайдара бэлиэтии көрдүм. Онтон Егор Александрович, эн тух диэн бу үчүгэй бэлэмнэмэккэ кэлбиккин быһылаах игин диэтилэр ди. Хайдах атай бэлэмин эбэтэр бу айангыттан сылайан дуу хайдах ту? Вот ити туох өттүнэн ылан көрдөххө олох күн аайы ыллыы сылдьар киһи буолбатахпын. Уонна бу манна киирдим даҕаны оттон иһин ыллаа сөбүлээн ыллыыр ырыам буолма манна кэлэн студия да студия киирэн киһи дэлби дэби долгуйаалар. Онно иһин биир хаалааһын бар. Мин плюсовканан ыллаабат киһи ити панограмманы сарыархан. Но туох оттун көрөр баяннан игин урут ыллыыр этим. Онтон панограмма үөрэнэр ыарахан, конечно. Ол кэнниттэн ото билигин баянист суох. Баянист арбало баяннан ыллыым этимин. Ыллаһыам этэтте баян доҕуһуоллана. Онон болотон бағанам дьүүллүүр баты бээтин туга эбити этэллэрэ хөп этен хыртатан көннөрөн биэрэллэрэ хөп болла. Онто мин олунда туохтаҕына диэн хомханааһуох. Просто хайдах баарына эттилер, улахан махтал кинилэргэ. Аты бу манна кэлэн кыттыбытын даҕаны дуоһуйу буллаадьы. Онон Егор Худаев эн Сулускун! Георгий эйэ хатылы биэрэбит. Сардаана сөпкө даҕан, чахчы даҕаны аҥардас бу эн сулускун бырайыакада кыттар бэйэтэ олус үөрүү дьол буолар. Онон хас биирдии кыттааччыга биһи ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги төрдүс кыттааччыбыт бу Томпо улууһун Кириэс Халдьаайытыттан кэллэ. Кини күн бүгүнүгэр диэри бу култуура киинигэр үлэлиир, айар-тутар Мария Егоровна Атакова. Ол курдук Егор Васильев тылларыгар, Мария Константинова музыкатыгар «О, быраас барахсан» диэн ырыаны истэбит. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Александр Харитонов, куоластыыр нүөмэргит түөрт. Үтүөкэнэ майгылаах, үһүтүрүҥ дьир тыллаах, үһүчүгэй ыралаах, үт маҥан талахтаах. Бырас барахсан, о бырас барахсан. Истиҥнир мичэрдээх, эһэйэҕэс бэйэлээх, эһэгэлгэнтэрдээх, иһимигэс илиилээх. О бырас барахсан, о бырас барахсан. Өлүүнү мөккүһэр, өлөбөтө мэҥэ илгэлээх, күн ийэ майгылаах, күн аҕа санаалаах. О бырас барахсан, о бырас барахсан. Хайҕалбын махталбын, хайдах диэн этиэхпин, талабатын кэрэтин, таланда булбатын. Бырас барахсан, о бырас барахсан. Эн сулускун бырайыак төрдүс кыттыылааҕа Мария Атакова толоруутугар биһиги о быраас быраас барахсан диэн биһиги бука бары быраастарбытын, доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин үрүҥ халааттаах аанньаларбытыгар махтан туран ытыс дохсун тыын бэлэхтиэххин доҕоттор. Чэ, иннэ диэн тураммыт дьэрэ дьүүллүүр сүбэҕэ баһаалыста. Чэ, Владимир Петрович, эй хаалыахха. Мария Егоровна наһаа үчүгэй куоластаах, наһаа олох олорон астынным. Хайдары Мария Константинова куолаһыгар маарыннаттым. Мин наһаа ити мелодисткабыт биһи наһаа таптыыр этибит Союзка. Анатолий Семенов баарына. Вот, куолаһа наһаа үчүгэй, и куоласкыт наһаа үчүгэй. Ис хоһоонун ырыатын миэхэ долгуйтук тириэрдигит. Онон мин иһиэхэ Үчүгэй диибин. Наһаа үчүгэй. Оттон Владимир Петрович үөрбүт хирэйтэн харата көтөҕө чахчы оло үөрбү астыммыта сөбүлээбитэ биллэр. Чахчы Мария Егоровна куолаһын наһаа ыраас наһаа үчүгэй кыллаатыбатта дии иэйилээх паайытык. Иэйилээх. Чэрэ Байбал. Мин буоллаҕына бу баян тыаһыттан наһаа үөрэбин. Баян уонна баяниспыт наһаа үчүгэй киһибит. Олох профессионал. Наһаа үчүгэйдик оонньоото уонна бу скидик туох киһи кулгааҕа наһаа ынньанар дии. Наһаа ынньата наһаа үчүгэй куоластаах уонна хайдах эрэ тугу мин үтү мелодия былыргы мелодистар бу биһиги хаастаах мелодистар наһаа үчүгэй туохтаахтар маннык бээлэрэ приемнаахтар үчүгэй баҕай оны хайда эрэ Киристэпиэл Махсыымап туохтарыттан эмиэ ханаан мелодиялар ырыаларын мелодиялар ханаан ылан аастым хөп онон мин браво диибин. Сахая. Ата мин эмиэ кыттыһабын, Мария Егоровна маладьыас, наһаа маны иэйии киирэр, ис сүрэххиттэн ыллыырын наһаа биллэр, народнай куоластааххын, ол гынан баран долгуйдук быһылаах, ол биллэр, Оттон бу Олон буллаҕа дии. Аха, аһаҕас эфиргэ ыллыыр диэн мээнээх киһи маннык сразу таххан ыллаабат. Оттон эн сулускун диибин. Молодец, кытаат, дьоҥҥор-сэргэҕэр ырыаҕын бэлэхтии тур. Сэрдьаттан биһиги Мария Егоровна баһаалыста эмиэ антах Сарданаҕа атаарабыт ытыс дохсун тыаһынан наһаа үчүгэй биһиги дьүүллүүр сүбэбит дьэ хайҕалын ылыан ылла. Сардаана көрүс, баһаалыста. Дьэрэ Мария Егоровнаны манна кинитээҕэр өссө күүскэ долгуйан олус кырыһыабай эдэр ыччаттар тураллар. Кинилэр Мария Егоровна племянниктара буолаллар. Дьэрэ хата ыллааты диһанаатыгыт ежигит. Мин дьүүллүүр сүбэни кытта эмиэ сөпсүһэбин. Наһаа сүдүк ыллаата. Биһэ дьиибит, тапталлаах дьиибит, бэйэбитин өйдүөхпүтүттэн наар ырыаннан дьарыктанар. Биир даҕаны кэнсиэрт, ыһыах, кини туга оһох, барааччы тоһох. Ариан, оттон кини бу ыраахтан кэлэн сылдьар дии. Ону эн төһө часто көрсөҕүтүй эдьиийгитин кытта? Биһиги эдьиийбитин наһаа часто көрсүбэппит. Олох бырааһынньыктан бырааһынньыкка сайын, кыһын, хаҥа дьылга биирдэрэ көрсүөбүт. Ол иһин бүгүн кэлбититтэн олус диэн үөрэбит. Оннуттан туох баар ахтыбытын барытын таһаара сылдьабыт. Үчүгэй Мария Егоровна дьэ бу кыттыбыккыттан туох ханалааххын үтүгэтиэххин баҕараҕын? Күрэх туһунан. Просто долгуйан наһаа үчүгэй. Маннык кылы дьаһанартаам Мария Егоровна олох ытамньыйан ылыах курдук киһи олох уйадыйар наһаа үчүгэй ыллаатын махтал оннуттан наһаа үчүгэй хайҕабыл тыллары иһиттин эн тускар наһаа үөрэбин Мария Егоровна эн сулускун Биги кылгас уйаттарабыт онтон көрсүөхпүт. Күндү күрэширбит эн сулускун бырайыгы көрө олороҕут билигин дьэ биһиги бэһис кыттааччыбытын үөрэн-көтөн туран билиһиннэрэбит. Ол курдук кини Тымныы полюһуттан кэллэ доҕоттор. Өймөкөөн улууһуттан төрүттээх билигин Дьокуускайга олорор Юрий Слепцов. Николай Слепцов тылларыгар уонна дьүрүлүгэр Барыма диэн ырыаны истэбит. Куоластыыр нүөмэргит 5. Аспыты анаара саныыбын, тугу эрэ өйдүү сатыыбын. Тугу эрэ истиҥтэн истиҥи эт кулгаахпынан истибиппин. Кыталык ыллаабыта дуу, кыыс ытаабыта дуу, сырдык дьолтон матарыма, соҕотох хаалларан барыма. Кыталык ыллаабыта дуу, кыыс ытаабыта дуу, сырдык дьолтон матарыма, соҕотох хаалларан барыма. Мин кыталыкка тиксибитим дуу, Кытылыгар тиксибитим дуу, Арай ардах чугаһатаҕына, Ахтылҕан уота суоһатаҕына, Уйаҕас туһабын уйадыта, Дьикти дорҕон тулуйдурна, Дьикти дорҕон кугаппар кутуллар, Ой дураана буолан охсуллар. Кыталык мин ыллыыра дуу, Кыыс барахсан ытыыра дуу, Сырдык дьолтон матарыма, Соҕотох хаалларан барыма. Кыталык мин ыллыыра дуу, Кыыс барахсан ытыыра дуу, Сырдык дьолтон матарыма, Соҕотох хаалларан барыма. баран барыма. Эпипи курдук хоту дойдутун Өймөкөөнтөн төрүттээх Юрий Слепцов эмиэ бии хоту улууһун чаҕылхай мелодииһа Николай Слепцов ырыатын толордо. Онон дьэ Юрий Слепцовка хайаан даҕаны биэс диэн бараҥҥыт бэйэт куоласкытын ыыппыт буолуохтааххыт. Оттон дьэ билигин биһиги дьүүллүүр сүбэҕэ биэриэххин баһаалыста Сахаайаттан аҕалыахха. Юрий Иннокентьевич, наһаа долгуйдум быһылаахтыы. Аһаҕас эфирга ыллыыр диэн кырдьык долгутуулаах. Музыкаттан хаалан хааллын дии. Онон тон күрэх диэн күрэх. Ол гынан баран ырыаҕын хаһан даҕаны Күрэххэ ол аата Влада, ол аата киһи чек биллэн турар күрэх диэн быһа эпиир дии, биллэн турар республика бүтүүнү көрөн олорор. Ол гынан баран киһи онно олох бэлэм кэлиэхтээх дии саныгын. Бэлэм кэлиэхтээх. Конкурс буллаҕа дии. Өссө кэлэн ол долгуйар кыайар. кэлэрин диэн. Да? Аха. Сеп. Сеп, онтон дьэрэ Байбал. Влада тигер кыттыһым этэ. Уонна боллаҕына долгуйуу бар. Элбэхтик эрдөхпүнэ бэйэ кэрдигэр эттэхэ репетиция эбит иһин аҕыйах оҕус быһылаах тухайдах ту. Уонна условия да уһуоҕа болуттан билиҥҥи үйэҕэ баҕар төлөпүөҥҥэ да холбоотоххо дьиэһигэр элбэхтик ылаабытыҥ буоллар баҕар туохтуу эбитэ буолуо дии саныыбын. Ону кырдьык бу ыллыҥ эрэ туран кэлээт ыллаан ааһар конкурс буотах булла. Республикаттан араас муннугуттан күүстээх ырыһыттар кэлэллэр. Онон буолла кинилэргэ да тэҥэ туруулаһым диир буолаха таҥаһы сабы барытын оҥостон ууһу тииһи оҥостон эппиккэ дылы музыканыын барытын оҥосто элбэхтик репетицияланыахха наада дии саныыбын. Онон буоллаҕына ол гынан баран ыллыыр баҕа наһаа баар көрөбүн. Онон бу ырыаҕын хаһан даҕаны быраҕыма, ырыа олох аргыһа. Онон ситиһиилэри баҕарабын. Дьэ биһиги кытаанах жюрибитигэр биэриэххэ эрэ баһаалыста Владимир Петрович. Оттон мин туох диэхпин сөп Юрий Иннокентьевич баҕатанааһа сүрдээх эбит, энергичнай баҕайы, темпераментный, харизматичный диэххэ сөп. Көстүүмүн сөбүлүү көрдүм мин. Ол эрэн тыынын Ол эрэн тыынын арыы кылгас дуу бу ырыаҕа хайдары оннук тиэханаатым. Ол иһин эн сулус диир кыаҕым суох. Сөп дьонун Юрий Иннокентьевич лаханаҕын түһэрбэккин эйиэхэ дьэ бу республика үтүөлээх артыыстара бэйэлэрин баҕа санааларын эттилэр. Онон дьэ туох баар үтүөнү баҕаран тураммыт эйигин миг зонаҕа атаарабыт. Юрий Слепцов, бэс нүөмэрдээх кыттааччы. Сардаана көрүү. Мин аттыбар кини кыыһа уонна сен уолаттара кэлэн кэтэһэн тураллар. Дьэрэ Анжела Юрьевна, хайдах туох диэн этиэн этэй бу аҕан толорбут ырыатын уонна дьүлүр сүбэ этиитин? Үчүгэй байтык выступайдаата диэн аатым. Она поддержкалыы кэллибит. Манан турары хайың. Махтал. Юрий Никитич онтон миэхэ кыыһын манна кэпсээтэн ыллаабытын но икки эрэ ый буолбут эбит кэриҥэ курдук. Уонна оттон олус хорсун быһыы икки ый ыллаан баран бу курдук бүтүн республикатааҕы бырайыакка кытта кэлэр. Дьэ санааҕын үллэһин. Мин мин буллаҕына олох соторутаата ыллаабытым. Ыллаабытым 2-3 эрэ ый буолла. Барыта тоҕус ырыалаахпын. Записьтаппыт ырыам. Онно туох корпоративтарга тэтимҥэ игин ыллааччыбын. Так бу конкурс бастакы конкурсум буолар бу конкурс. Аан бастакы хаһан баар бастакы конкурс долгутуулаах ыарахан буолар. Аныска долгу аныска конкурска арыычча үчүгэйдик кыттыам диэхниибин. Мына бизе бэлэмнэнэн мына олох ох курдук оҥостон кэлиэм диэммин эрэннэрэбин уонна кыттыам диэммин. Дьэ икки ый иһигэр уон ырыа диэн элбэх, онон Юрий Слепцов эн сулускун! Атын күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар бу эн сулускун бырайыакка биһиги көрөөччүлэрбит Саха сирин бары муннугуттан кэлэннэр кытталлар уонна аҥардас бу бырайыакка кыттанна кинилэр бу биһиги фондабытыгар уһуллан хаалаллара да үчүгэй буотах да доҕоттор кинилэр оҕолоро сиэннэрэ көрө сылдьыахтара буллаайы бу бырайыакка кыттыбыттарын иһин сөп иннэ диэн тураммыт күндү көрөөччүлэрбит биэһин биэс отут үс нүөмэргэ эһиги де билин эмиэ куоласкытын ыытыахтааххыт НВК диэн бараҥҥыт Аха, алтыс нүөмэр ыытыаххыт. Дьэ, ол ким буолар эбитий? Кини буоллаҕына, дьэ, Петр Тобуруков тылларыгар, Аркадий Алексеев музыкатыгар «Маҥан маста» диэн ырыаны толорор алтыс нүөмэрдээх кыттааччыбыт Анастасия Барашкова. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Александр Харитонов. Киһилэргэ сайылыгым кэритигэр турталлар, маҥхаллар, туналыһа кылбааллар. Мааны мастар, маҥан мастар, хоҥкуйун оҕай хатыҥнар, хопто мастар, холуп мастар, үҥкүүһүт хатыҥнар. Ары саһыл сарылларга, айгыр сиһилик чараҥнарга, кэккэлэһэ турдахтарын кэрэлэрин нарын-нарын. Мааны мастар, маҥан мастар, хоҥкуйун оҕай хатыҥнар, хопто мастар, холум мастар, үҥкүүһүт хатыҥнар. Саман сайын ноҕалыгар, сайын күһэгэл нусхалыгар, кыҥкырылын кыры кыталыкты, хомолон кур кубаланды. Мааны мастар, маҥан мастар, хоҥкуйун оҕай хатыҥнар, хопто мастар, холум мастар, үҥкүүһүт хатыҥнар. Мааны мастар, маҥан мастар, үҥкүүһүт хатыҥнар. Анна Барашкова, алтыс нөмірдәк кытаачыбыт Нам улууһа. Сәбдьин наһаа үчүгэй миэстэммит бары үөрдүбүт, сүргэбит көтөҕүлүннэ, иннигэн тураммыт баһаалыста дьэрэ дьүүллүүр сүбэдьэк хайдах ылыннай бурыны? Аха. Дьэрэ баһаалыста сахайытта хаалык. Анастасия, наһаа долгуйдум быһылаахта эмиэ. Ити били концовкатын үчүгэй байтык түмүктүөхтээх этин. Мин санаабар өссө үчүгэйдик эрчиллэн кэлиэххэ наада. Маннык конкурска, маннык күрэххэ, онон эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Пожалуйста, Владимир Петрович. Ой, Анастасия Касьяновна, по-русски я хочу сказать вам. У вас замечательные природные данные. Очень жаль, что вы упустили, видимо, шанс, что ли. Вам надо было учиться вокальному искусству, пели бы в опере. Понимаете? В театре эстрады работали. Данные очень У вас замечательный тембр голоса. Она завораживает. Вы даже сами себя не представляете. Понимаете, как хорошо. Потрясающий костюм сценический. Все блестит, все сверкает. Потрясающе. Эн сулускун диир кыахтаахпын. Владимир Петрович, наһаа үлүһүйүмэ баһаалыста. Эн нууччалыы хаҥата холоп бүгүн нууччалыы баран хаалдыҥ. Ол иһин өссө төгүл санатабын. Биһиги хахалыы тылынан ыыталарабыт. Чоттон биллэн турар, нууччалыы өйдүүбүт. Хэп да хэп. Хэп. Баһаалыста Павел Степанович. Бу баянисткыты манна кэлэн булбуккут тугайдах ту. Ол иһин боллаҕына бэлэмэ оһоххут. Баянистаргын кытары гармонична тэбистэн булуктаах. Баянистаргын илдьэ кэлиэхтээҕитиҥ эбэтэр урут урукаттан ыллыыр коронкаҕан кэлэн ыллыахтаахытыҥ. Хайдара бу увереннэй уоххун бурыаҕар. Били увереннэй уоххун олох урут урукаттан коронкаҕан олох манна кэлэҥ саайа биһиэхтээтиҥ дии саныыбын сөп. Онон боллаҕына финалга таҕыстаххына оннук ону толкуйдаар диэммин хайдара сүбэлиэм. Хомустаах чугас тимантан эппиккэ дылы Онарта урут ыллыһы дьон музыканнарын да бааллары буолуо ким эрэ көрдөһөн хайаан батта. Онон боллаҕына киһи музыканын кытары гармоничнай бол тэҥ булуктааххыт. Онон ситиһилери баҕарым. Эн Владимир Петрович санаатын кытта хөпсөһөҕүн кини хайдах куоластаах. Дааннай ынырык дааннай ынырык айылҕа баар. Айылҕа баар. Уонна таҥаспыт саппыт. Ол да били артист таххан куттурарын курдук дьиҥэтэ. Аха, үчүгэй. Дьэ, Анастасия Барашкова, пожалуйста, нам улууһа. Чэрэ. Наһаа үчүгэйдик биһиги эмиэ Сардаанаҕа атаарабыт. Күндү көрөөччүбүт дьэ бүгүн биһиэхэ дьэ ырыа олох дьоро киэһэтэ буола турар. Көрсүҥ. Кэрэ иистэнэр производственнай компания араас материалтан кэрэ быһыыны-таһааны өссө киэргэтэн, тупсаран көрдөрөр халадаайдары, хаһыаччыктары, аныгылыы быһыылаах стилизованнай былаачыйалары тигэн таһаарар. Эр дьоҥҥо сахалыы быһыылаах ырбаахылары, комзоллары, куһаат курдары, ону таһынан күн аайы үлэҕэ, үөрэххэ кэтиллэр классическай ырбаахылары тигэр. Маны таһынан кэрэ маҕаһыыҥҥа сахалыы симэх арааһа, тимир бастыҥалар, илин-кэлин кэбиһэрдэр, курдар бааллар. Кэрэ маҕаһыын аадырыһа Дьокуускай куорат Ойуунскай уулуссатын иккис нүөмэрдээх диэтэ Тысячи мелочей атыы-эргиэн киинин үһүс мэндиэмэнигэр бааллар. Анастасияны бу манна бииргэ үлэлиир дьүөгэлэрэ уонна кини кыыһа Ирина кэтэһэн тураллар. Оннуттан кинилэр эттилэр миэхэ кини дьиҥнээх артыыс. Биир даҕаны биир даҕаны концерт кинитэ суох ыытыллыбат эбит Намҥа. Хайдах кытынным дии санаатын? Оттон долгуйдум маҕан манна телевидениеҕа диэн олох атын эбит. Уонна конкурска бастакы кыттааһыным ол иһин долгуйуу баар. Атаак оттон Хөп, значит, өссө даҕаны сайда туруон, долгуйуун аастаҕына, өссө даҕаны элбэх күрэхтэр эйин кэтэһэр буоллахтара дии. Онон Анастасия Касьяновна эн сулускун! Эн сулускун көрө олороҕут унуттан сэттэ иэн сыыпыра хаһан баҕар ситиһиини аҕалар дииллэр. Онон дьэ билигин хэттис нүөмэринэн ким кыттар эбитий? Мэҥэ Хаҥалас улууһун Николай Васильев Петров аатынан Дьабыыл Ортос Агрос хайысхалаах оскуолатыгар үлэлиир Дьулустан Брызгалов кытта кэллэ. Сардана Горохова тылларыгар уонна музыкатыгар Өбүгэм алааһа диэн ырыатынан эһигини эҕэрдэлиир. Куоластыыр нэмэргит сэттэ. Онон дьэ ситиһиилэри баҕарабын. Ардыган арыйаммын, ааспыт кэмин өннөрөн төрүүбүт дойдубар. Илгэ сыла салгынынан, үктэммиппин бииринэн аласыы сипсийэ. Өбүгэм ыллыыгар өбүгэм алаһыгар Налас алтынынан үктэммиппин билинэн аласы сипсийэр Харахтарбын симпиппэр хатыланар тойук эппин хаммын дьэгдьитэр Гынынан үктэммиппин билинэн аласы сипсийэ Харахтарбын симпиппэр хатыланар тойук эппин хаммын дьэйдиитэ Өбүгэм ыллыгар өбүгэм алаһыгар Өбүгэм ыллыгар өбүгэм алаһыгар Үсүллэриэхтээх улуу Өлүн эбэбит, илин эҥээригэр улуутуйан эскээбит мэлдьи күөх кырыстаах дьабыыл сирин ытык-мааны дьонуттан уруй-айхал буолуохтун! Урбиитин күүтүн оройуттан туттубут аймах чугас дьоннордуу. Дьиэрэйэр ырыабыт хатыланар дорҕооно дьиктитик салҕанар. Өбүгэм ыллыга Өбүгэм алаһыгы Бүгем ыллыга Өбүгэм алаһыгы Мэҥэ Хаҥалас уол табаҕытыттан төрүттээх, билигин Нуораҕанаҕа агроскуолаҕа үлэлиир Дьулустаан Брызгалов ырыатын иһиттибит. Чэрэ баһаалса дьүүллүүр сүбэҕэ, чэрэ Байбал таһаалыахха. Дьулустаан Степанович дорообо. Мин көрдөх эмиэ да бэлэмнэммиккин, эмиэ да бэлэмнэммэтэххин курдук Ити программабын бириэмэтигэр сөп түбэһиннэрэн оҥоһуллубута бастакы айымнаала баран хаалла. Атын фонограмма дии. Фонограмма. Аха, сөп. Ол иһин буола тылыгар, ол иһин даҕаны тылыгар хаҥараргын истэммин хайаатым эмиэ бэлэмнэммит курдукпун. Аха. Ол сайынан били сыанаҕа туттуу хаптыы үчүгэй туттуу-хаптыы үчүгэй ырыа тугун характерын биэрэ сатааһын үлэ барбыт үлэ барбыт уонна буоллаҕына бу таҥаскыт-сапкыт олох эппиккэ дылы наһаа үчүгэй улахан били манна артыыстар кэтэр туохпут таҥастара онон бу маннык туохха эппиэтинэстээхтик сыһыаннаргытыгар биһи махтанабыт халгыы ситиһиилэри баҕарабыт Владимир Петрович. Дьулустан Степанович, мин бу конкурска кэлэн олоробун уонна былааны эн хайдах ыллаабыккын билигин мин эһиэхэ этэбин. Ол фонограмма дуу туоҕар буруйа диэн мин ону мин ылыммаппын. Мин иһиппитим билигин онно кэлпиэттээх этэ сатыыбын. Туох диэхпин сөбүй? Наһаа долгуйаҕыт ыллыыр ылыы хаҥырын ылыы турар курдук долгуйаҕыт дии. Анны хатаммат буолла. Маннык улахан конкурска кэлэн кытта сылдьар буоллаххытына. Фонограммаҕа сөп түбэспэт. Уонна куоласкытыгар сөп түбэспэт это фонограммаҕа. Көмөлөспөт фонограммаҕа. Фонограмма диэн сопровождение буолла дии. Кини ыллыыр киһиэхэ көмөлөһүөхтээх. Улаатыннаран биэриэхтээх, когда надо выразительность нуучалыйтаха. Ол буолла программа бэйэтэ бэйэтинэн куос куолас бэйэҕит ыллыыр бэйэҕит бэйэҕит бэйэҕитигэр ыһыдьаат оннук. Аны буоллаҕына ырыаҕыт кириитигэр наар хойутаан ыллыгыт, хойутаан киирэҕит. Инник хатаммат буоллаа дии. Инник кыра оҕолорго даже хатаммат. Биһи оннук оҕолору кытта үлэлиибит оннук это считается вообще нельзя так. Поэтому ол иһин этибин эн сулус диир кыаҕым суох. Оо, дьэ, Владимир Петрович, аны дуогабардаһан кэбиһиэххэ. Эн баһаалыста сулус эбэтэр сулус буолбатаха диэн этимэ. Билигин тоҕо диэтэгэр түмүгэ биллэн хаалыы. Бу киһи ааспат буолла диэн дьон санааргы олоруоҕа. Мин бэйэм куос. Эн бэйэм санааҕар диэн. Мин бэйэм куоспун этэр. Сөп, сөп, сөп. Сөп, дьэрэ, Владлена Павловна, баһаалыста. Дьулустан Степанович, Сүрэҕим наһаа тэбэр. Эйин көрөн баран наһаа үөрдүм. Биһи биир сайылыктан ыдьабыт. Бииргэ оттоон, мастаан, ынах ыан, үүт сүүрдэн, ньирэй көрөн. Дьулустан Степанович наһаа үрдээх үчүгэй, добрый киһи, бэйэтин наһаа талааннаах киһи, народ маастара, оҕо иитэр. Кини була наһаа үрдээх үчүгэй киһи. Ол гынан баран күрэх диэн күрэх буолла дии Онон чэ бүгүн табыллыбата. Ничего, сайылыкка бараммыт эрчиллиэхпит онно аныгыс кыһырыыга үчүгэйдик ыллыан диэн эрэнэбит. Сөп, дьонон, үтүө киһиэхэ ытыс дохсун тыа буолуохтун. Дьулустан Брызгалов, Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Куруук маннык дьэ үөрүүнү-көтүүнү, сырдыгы бар дьоҥҥо тарҕата сырыттоҕор. Эйигин Сарданаҕа атаарабыт. Дьулустан Степановиһы бу манна кини итер уота уола Эрхан уонна ийэтин дьүөгэтэ Елизавета Прокопьевна кэтэһэн тураллар. Дьэрэ хайдах кытыннын дьанаатын наачыдык эйигин хайхыы хаҥардылар дии бу Владлена. Атын биллэн туран күрэх аата күрэх, улахан туох, улахан куонкурус үөрэннэхпит дии. Аны билигин биллибит, үчүгэй сүрэхтэниини бардыбыт, олох санаабытын түһэрбэппит. Оннуттан мин хаһан даҕаны күрэххэ кыттыбатаҕым. Маннык улахан туохтарга үрдээх сэмэйдик сыһыаннаһабыт маннык туохха. Оннуттан оннук ону бу дьэ күрэх диэн хайда буоларын биллим, эппинэн хааммынан биллим. Оннуттан республикам олохтоохторугар, Сахам сирин дьонугар эһигини кытта сырдык санаа сылдьыстын, кэрэ санаа кэккэлэстин, күүстээх санаа көмөлөстүн, үтүө санаа үөрдүстүн, ыраас санаа саластын диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Ол гынан баран мин бүгүн кыттыбыппыттан бэйэбин олус дьоллоохтук сананабын. Наһаа элбэх дьону-сэргэни биллим, үөрдүм-көттүм, олох саамай сөп. Кырдьык даҕаны олох бу маннык кырдьык сырдыы түспүт курдук Дьулустан Степанович кырдьык даҕаны сырдык дууһалаах олус үчүгэй киһи эбит бу туохпут дьүүллүүр сүбэбит эппитин курдук. Онтон Дьулустан Брызгалов эн Сулускун! Уонна түгэнинэн туһанаммын Мэҥэ Хаҥалас дьонугар сэргэтигэр уол табаҕаҕа мэлдьи күөх Христа дьабыл сирин дьонугар сэргэтэр уруй айхал буолуохтун! Ону биһиги кылгас угуйка барабыт. Ыраатыман көхө экраҥҥыттан. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетигэр эн сулускун диэн бырайыагы 11 төгүлүн ыытылларын бары сэргээн, кэрэхсээн көрө олороҕут. Оттон 2019 сыллаахха эн сулускун биэһэн плюс бырайыак аан бастакытын саҕаламмыта. Унаһа үчүгэй дьон-сэргэ көрөөччү биһирэбилин ылыан ылбыта уонна ол бастакы түһүмэх бастакы конкурс кыттыылаахтара күн бүгүнүгэр диэри бэйэ-бэйэлэрин кытта билсэллэр, доҕордоһоллор, ситимнэрин хаһан да быспаттар. Бэл диэтэр, күн бүгүн бу кинилэр бу эн сулускун биэһэн плюс диэн кинигэ таһаараннар бу кинигэлэрин бүгүн Арчы дьиэтигэр бэлиэтии сылдьаллар эбит доҕоттор. Хэптэ. Манна хас биирдиилэрэ кыттыбыт дьон бары ааттара-хуоллара, дьылҕалара уонна бу конкурс туһунан ханааларын барытын наһаа үчүгдүк тиспиттэр эбит. Онон дьэ биһиги бырайыакпыт көрөргө курдук дьоҥҥо оннооҕор доҕордорун буларга көмөлөһөр эбит. Кинилэр билигин олохторун тухары куруук билсэ, доҕордоһо сылдьаллар. Оттон дьэ ол бастакы конкурспут кыттыылааҕа бүгүн эн сулускун биэриигэ эмиэ кыттыан олуһун диэн баҕарар. Ол курдук Ульяна Захарова «Сахам далбар хотуна» диэн ырыатынан дьэ бүгүн быйылгы конкурска кыттыаҕа. Евдокия Иванова айар санаа тылларыгар уонна ырыаһыт Ника музыкатыгар «Сахам далбар хотуна». Ульяна Захарова. Куораттыыр куоластыы ньэмэргит аҕыс. Сахам далбар хотуна килбикин даҕаны дьабака бэргэ кэтэҥҥин солко сарбаҕа сууланан суугунан астаҕын Сахам далбары хотуна кэрэҕин даҕаны киэркэнэн симэнэн турарын күндүтүн маанытын Сахам далбары хотуна кэрэҕин даҕаны хараҕы манньытар эриэккэйин эгэлигэтин сахам далбары хотуна сахам далбары хотуна номоххо киирбиккин үрүҥ көмүс симэхтэргин Иннигэр кэннигэр иилинэн оругуйду астаҕын Сахам далбары хотуна кэрэҕин даҕаны киэргэнэн симэнэн турарын күндүтүн маанытын Сахам далбары хотуна Кэрэҕин даҕаны хараҕы манньытар эриэккэһин эгэлигэтин сахам далбары хотуна. Киэргэнэн симэнэн турарын Күндүтүн маанытын Сахам далбары хотуна Кэрэҕин даҕаны Киэргэнэн симэнэн турарын Күндүтүн маанытын Сахам далбары хотуна Кэрэҕин даҕаны Хараҕы манньытар эриэккэһин Эгэлигэтин Сахам далбары хотуна Кэлэн иһэр аан дойду дьахталлар күннэринэн бу манан түгэннэн туһанаммын чыысты барыгытын далбар хотуттары кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин! Сахам далбар хотуттара! Ульяна Захарова Сахам далбар хотуна диэн ырыатынан ахсыс нүөмэринэн кытынна. Ытыс дохсун тыа булуохтун доҕоттор. Чэ, уонна тута дьүүллүүр сүбэ биэриэххэ. Баһаалыста, дьэ, Байбал олох хараҕынан иҥээнни олорор Ульяна биэрдиэтэ Васильевна быһалаах. Аха. Мин бажиибин буолла сериалга көрөммүн билэбин. Сериалга көрөммүн билэбин, Клим Федоров подругата дьүөгэтэ буоларгын билэбин. Эбит. Онно буоллаҕына, бу манна кэлэн сэргэхситтиҥ аҕай дии бу. Көрүй, платьяҥ наһаа үчүгэй, сэргэхсит норуоккун кытары көрөсөрүҥ кытары бииргэ буоллуҥ. Онон бу толоруу наһаа үчүгэй. Олох ис дууһаҕыттан тугу хатыыргынан, тугу кыайаргынан толордуҥ дии саныыбын. Музыкаҕыттан хаала-хаалаҕын, онон долгуйан турбаккаҕын, долгуйан турбаккаҕын наһаа үчүгэйдик толордуҥ. Онон маладьыас хайгыыбын. Маладьыас. Ол аата Байбал хаамай главное оттон дууһата ыллыыр, чэпчэки бааты кыллаата дии. Аха. Сөп дьэрэ Владимир Петрович онно туоханаалааҕый? Ульяна Васильевна, эн бэйэҥ саҥаҕа далбар хотуна эйигин диэхпин сөп. Бүгүн бу передачаны көрөн. Куолаһыҥ мааны, үчүгэй, тас көрүҥүнүҥ, киһи, киһини тардар. Маладьыас, эн сулускун. Сөп, Сахая, пожалуйста. Сахам далбар хотуна очарование, артистизм, магнетизм барыта баар буолла дии наһаа үчүгэй эҕэрдэлээтин иэйии бөҕөтө кэллэ биһиэхэ ол гынан баран күрэх диэн күрэх кыратык музыкаҕын олох истибэтин дии то бэйэм билэрим буолабыт да истибитим буола кыратык хаалан хааллын дии ол гынан баран эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын Наһаа үчүгэй. Ульяна Васильевнаны биһиги антах Сардаанаҕа утаарабыт. Уонуттан наһаа сүрдээх курут ырыа аргыстаах киһи. Онон ити майгыгын хаһан да хүтэримэ диэн алгыы хаалабыт. Ульяна Васильевнаны манна, манна олух да долгуйбакка күүтэн тураллар. Кини бэйэтин курдук дуоһуйа истэллэр бырыаны уонна олох киниэхэ эрэллээхтэрэ көстөр сиэннэрэ кыыһа уонна бу кини үөрэнээччитэ буолар. Дьэ, сибэккибитин биэрдибит. Олох кууһан ууран охторо сыстылар. Долгуйдун да, олох долгуйбат курдуккун диэн. Оннук этэ даҕаны киһи долгуйар эбит. Хата эрэ баар долгуйуу. Бу биэс сыл ынараа өттүгэр бу оҕом маннык этэ. Мин эбээм хулуус диэбитэ бүтэһигэр. Наһаа хайҕаата кини онон эйиттэн ыйытыаххай. Ульяна Васильевнабыт биһиэнэ салайааччыбыт, Чэгиэн хомус ансамбл. Кини биһигини оттон олох бэйэтин тугар уһуйа ынырык үчүгэйдик уһуйар, үөрэтэр, ити дьүрүһүйэр дорҕоону биэрэр. Долгуйабын да долгуйабын кыайан тугу да этэр кыаҕым суох, онон бырастыы гыныҥ. Киниэхэ барыта баар. Талаан олох артист артистка, волейболистка, спортсменка олааты да. Олох оҕо бөҕөтүн үөрэтэр, кыратыттан эмэнигэр бу биһиги пенсиялаах дьону кытары олох уонна ССВО-ҕа олох молодецкий позитив короче активистка спортсменка барыта Хэп, Ульяна Захарова эн сулускун! Дьэ, ити курдук биһиги кыттааччыларбыт наһаа үөрэллэр, көтөллөр. Оттон күндү көрөөччүбүт бука диэн эһиги эмиэ болҕойон көрбүт буолуохтааххыт. Ол курдук биһиэхэ тыллара уонна дьүрүлэ диэн суруйабыт. Сөп тону буоллаҕына, Дьүрүл диэн бу музыка, бу мелодия диэн. Хеп ити биһиэхэ ити сахалды термини сахалыы биһиэхэ Саха Республикатын народнай артыыһа, Саха Республикатын ырыа айааччыларын союһун председателэ Алексей Васильевич Егоров маннык этиини киллэрэр. Ол курдук кини санаатыгар дьүрүһүн, дьүрүскэн, дьүрүлгэн диэн бу дорҕоон, тыас, кэрэ диэн. Сөп оттон дьүрүл диэн иэйэр кут дьүрүскэнэ диэн этэр. Онон ырыа айааччы диэн мелодист, онтон айымньыта дьүрүл булун сөп. Онон дьэ биһиги онну курдук быһаарабыт, киллэрэн иһиэхпит, саха тыла туттуллан истэҕинэ үчүгэй баар олоххо киириэҕэ. Онон дьэ билигин биһиги, билигин биһиги Вера Нанова тылларыгар, Елена Олбуцева дьүрүлүгэр Айан ырыата диэн сүрдээх биллэр ырыаны истиэхпит. Отто бу ырыаны Бүлүү улууһун Тылгыны нэһилиэгиттэн төрүттээх, билигин Дьокуускай куоракка олорор Татьяна Наумова толорор. Онон дьэ куоластыыр нүөмэргит 9 диэн ситиһиилэри баҕарабыт. Аралыһа дьиримнии сулусчаннар көстөллөр Ыра-ыра кыйыра айан суола тыргыллар Ыра санам кыната үрөм үрэҕин дьиэрэй Халтарыйа сырылаан массыынабыт айаннаан Көлүччэлэ хааластар, ким сыһыларалардар, эми кэлиҥ диэбиттии, эҕэрдэли көрсөллөр, ыра санам кыыната, ырам ыраҕан дьиэрэй, халтарыйа сыырылаан, массыынабыт айаннаан. Элэҥнэһэн иннибэр истэр көстөн ааһаллар. Эмиэ кэлиҥ диэбиттии далбатаһа хаалаллар. Ыра санам кыыната, ырыам ыраҕын дьиэлэй, халтарыйа сырылаан, массыынабыт айанна. Ыра санам кыыната, ырыам ыраҕын дьиэлэй, халтарыйа сырылаан, массыынабыт айанна, массыынабыт айанна. Татьяна Наумова, Бүлүү улууһа. Манна киниэхэ олох ыалдьааччылар олороллор, наһаа үчүгэй плакаттаах кэлэн олороллор. Дьэ, биһи бары сөбүлүүр ырыабытын иһиттибит, айан ырыатын, ону дьэ, дьүүллүүр сүбэҕэ биэриэххэ баһаалыста дьэрэ, Сахаайатта хаҕалыахха. Татьяна Христофоровна, наһаа үчүгэй куоластааххын, народный куоластаахха дэрэ Ольга Иванова, Сидоркевич курдук тии ханатта. Аха. Ол гынан баран долгуйдут дии бүгүн. Ыксы Аха, то биллэн турар, быһа эфиргэ киһи долгуйар, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп, Яра. Владимир Петрович. Татьяна Христофоровна кыдьыгнаһа чөй куоластаахын эрээри бу көмүс саха ырыатын шлягера диэххэ мин хайдара миигин таарыйбата сүрэхпин туохха мин астымматым иһит олорутугар ити бырыаны Тоҕо? Бэлэмнэниэхэ наада эһиэхэ бу маны конкурска кыттарга өссө үчүгэйдик бэлэмнэниэхэ наада. Сөп дии ситиһиилэри. Оттон биһиги иһиттибит Владимир Петрович баҕа санаатын. Сөп Байбал. Татьяна Христофоровна дорообо. Туохкун музыкаң тэтимин кыайан туппаккын, хаҥарды музыкаҕа сыстыбыккын баяҥҥа сыһынныҥ быһылаах, ону хайдаариннэ дии санаатым. Хаҥа били илин кэлин түсүө сылдьаҕын туохун кытары, онно буоллаҕына кэнники дьаарыллыах курдук гынан иһэҥҥин ырыаҥ бүтэн хаалла. Бастаан хайдары туох саһаҥлаабытыҥ, олох дьэргэйэн тураҥҥын бу кырдьык Владимир Петрович эппитин курдук бу шляга биллэр баҕайы ырыа буолла дии. Ынырык сэргэх, ынырык айаннаан иһэр киһи курдук. хайдары толордоххуна мин ханаабар үчүгэй буолсу бырыа ол гынан баран ничего үчүгэй мин куһаҕан диэппин үчүгэй ситиһиилэри баҕарам Сөп дьэ Татьянаны биһиги эмиэ туох баар үтүөнү баҕарабыт онуттан баҕар этэргэ ылы финалга эмиэ аһардан кибиэхтэр эбитэр онон чэ туох барыта буолуон сөп куонкуруска онон баһаалыста миг зонаҕа атаарабыт Виватекс маҕаһыын Сахабыт сирин бары кэрэ аҥардарын кэлэн иһэр аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлиир, баҕа санаа бастыҥын аныыр уонна маҕаһыыныгар ыҥырар. Манна орон таҥаһын эгэлгэтэ, сыттыктар, суорҕаннар, кэмпилиэктэр, таҥас сабыыта, араас кээмэйдээх, дьүһүннээх диван сабыылара бааллар. Ону тэҥэ пледтэр, соттордор, халааттар, бэлэх нобуордара, дьиэҕэ кэтиллэр таҥас араас көрүҥнэрэ атыыланар. Күндү Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, бэйэҕитигэр, чугас дьоҥҥутугар бу сааскы кэрэ бырааһынньыгынан Виватекс маҕаһыынтан сүрэҕи сылаанньытар санааны көтөҕөр бэлэхтэ оҥоруҥ. Виватекс маҕаһыынтан удамыр сыанаҕа үчүгэй хаачыстыбалаах табаары ылар түгэҥҥитин мүччү тутумаҥ. Аадырыстара Уткин уулуссатын 12 дьиэтэ уонна Чернышевскай уулусса Хүрбэбэһис дьиэтэ. Татьяна Христофоровнаны манна үтүкчү бэйэтин курдук наһаа үчүгэй кэрэчээн баҕайы Айта уонна Айлана диэн кини сиэннэрэ уонна кийиитэ Варвара кэтэһэн тураллар. Айлана, эбээҕин туох дьаһанатын ырыатын көрдүн дии бу уонна эспэккибитин биэриэххэйиҥ эбээбитигэр. Спасибо. Хайдах ыллаата дьаһанатын долгуйдун да бу телевизорынан көрөн тураҥҥын? Мин долгуйдум. Кини наһаа үчүгэйдик ыллаата. Биһиги эбээбитин кытта отоннуубут, үлэлиибит уонна бырааһынньыктыыбыт. Наһаа үчүгэй дьэ маннык ырыаһыт эбээлээх бырааһынньыктыырга даҕаны бэһиэлэй буллаҕа дии. Татьяна Наумова эн Сулускун! Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас угуйу кэнтэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Эн сулускун бырайыак генеральный спонсора Блеск маҕаһыын. Айар үлэнэн дьарыктанар, иистэнэр, баайар дьоҥҥо олус туһалаах чаҕылхай лааппы. Кулун тутар тохсус күнүгэр диэри Блеск маҕаһыыҥҥа сүүйтэриитэ суох оонньуу буолар. Ол курдук балтараа тыһыынча сокуобайга диэри мал-сал атыыластаххытына эһиэхэ купон биэрэллэр уонна Анжела Габышева онлайн мастер-кылааһын бэлэхтииллэр. Биэнсийэлээхтэргэ, элбэх оҕолоохторго, устудьуоннарга 15 бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Блес маҕаһыын аадырыһа Лермонтов уулусса 63 нүөмэрдээх диэтэ, оттон кулун тутар тохсус күнүттэн саҥа маҕаһыын Чернышевскай уулусса биир дроп үһүс нүөмэригэр арыллар. Киһиэхэ күндүттэн күндүтэ доруобуйата, онон биһиги биэриибит партнера Абырал чэбдигирдэр кииҥҥэ махтаныаҕын доҕоттор. Отон бүгүн биһиэхэ дьүүлүүр сүбэҕэ сүрдээх оттон биһиги киэн туттар, сүгүрүйэр артыыстарбыт уонна бу култуура үлэһиттэр кэлэн олороллор. Онон кинилэр дьүүллүүллэр. Жюри диэн кытаанах да буолуон сөп доҕоттор, наһаа соһуйумаҥ. Ол гынан баран доҕоттор, эһиги куоластыыгыт. Эһиги куоласкытынан эһиги кыттааччыгыт, сөбүлүү көрбүт кыттааччыгыт эмиэ ааһан хаалыан сөп. Онон эһигиттэн эмиэ олус тутулуктаах. Биэһэн биэс 33 нүөмэргэ НВК диэн бараҥыт сөбүлүүр ырыаһыккытыгар хайаан даҕаны нүөмэрин ыытын ыллыыр эрэ кэмигэр доҕоттор. Хэбдьанын билигин биһиэхэ кыттар Сунтаар сиэтиттэн төрүттээх. Сиэйиттэн төрүттээх билигин Дьокуускайга олорор Юрий Михайлов. Ол курдук саха эмиэ улуу мелодиһа Валерий Ноев суруйан хаалларбыт Кыыс Амма диэн ырыатын бүгүн эһиэхэ ыллаан иһитинэриэҕэ. Баяҥҥа тоҕуһуллуур Илья Иванов. Куоластыыр нүөмэргит One. Сахалыы мин кэпсиэм, этэр тыл кэрэтин, эгэлгэ бэйэтин, нарыны намчытык, эйиэхэ эрэ анаммыт Сүрэҕим чопчута кыыс Амма. Кэрэ кыыс мин диэки эйэҕэстигэн көрүүй, истиҥтэн истиҥник тэйэҕин этий. Нарынык, намчытык, эхэҕэ эрэ анаҥҥын сүрэҕим чопчута кысамма. Ахтылыга аргыстаах ириэбин аныбин үйэлэр тухары сүрэхэр аныбин Нарыны намчытык үйэлэргэ уста турен сүрэгим чопчута кысаммам нарыны намчытык Үйэлэргэ уста турен сүрэгим чопчута кысама. Юрий Михайлов, Сунтаар Сейдиттен төрүттээбин Дьокуускайга олорор наһаа үчүгэй кыыс Амма диэн ырыаны биһиэхэ ыллаан иһитиннэрдэ. Онон дьиэрэ баһаалыста дьүүллүүр сүбэҕэ. Чэ, Владимир Петрович олох харахтара умайан олорор уонна наһаа үөрэн мишээдиир рахата хөбүлээтэ быһылаах чэ истиэх хайыҥ. Оннук, оннук. Если бы это был бы конкурс в музыкальной школе или в музыкальном колледже, то профессионалы сказали бы, что это идеальный слитный ансамбль. Потому Юрий Павлович, наһаа молодец, наһаа бэйэҕин табыллыбыт ырыаны булбуккун. Валерий Ноев ырыатын ис хоһоонун миэхэ иһитиннэрдиҥ. Итин баяниһы булбутуҥ наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ Илья Иванов эмиэ бэйэтэ билигин этэн биир концертный номер буолан таҕыста. Эн сулускун. Аха, үчүгэй. Ол ата Владимир Петрович, холобур биһи кыттааччыбыт бу бэйэтин баянистаах кэлбитэ бэлэмнэн бэлэмнэн кэлбитэ биллэр буолла. Манна кэлэн баран түбэһиэх ханнык эрэ баяниһы кытта миэхэ оонньуон дуо диэн буотах эрдэттэн бэлэмнэн кэлбиттэр көстөр диэн. Самый хөп, Георгий, самый хөп. Вот, вот, сепчere. Аха, пожалуйста, Байбал. Аха, Юрий Павлович дорообо. Бу мин боллаҕына бу өссө аппарааппыт аппаратура боллаҕына эффеге иһин хуох турар. Ревер игин диэн хуох простой. Оннон нооҕор үчүгэйдик звучи гынар, хөп. Онон боллаҕына бу бу эффектааҕы буллар олох наһаа үчүгэйдик бу өр кэмҥэ ыһыанаҕа өр кэмҥэ үлэлээбит ыллаабыт киһи курдук мин көрүөм этэ холобура хөп. Онон болу бу үрдээх дууһалаах ырыа бу ырыаны баяниһиҥ наһаа киэргэттэ. Наһаа киэргэтэр, олох наһаа үчүгэй. Мөлтөх баянист эбитэ буоллар, атын туох эбитэ буоллар, иһин биир хайдах эрэ туга иһиллиитэ уонна көстүүтэ арыйатын буолуо этэ. Онон таҥаскыт сапкыт барсара, Бу кырдьык Владимир Петрович Оровны хөпкөтөр, олох кырдьык наһаа үчүгэй табыллыбыт нүөмэр. Онон үчүгэй. Аҕадда. Дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлэ Сахая. Чэ бастатан туран баяниспытыгар браво диибит Илья Иванов. Наһаа үчүгэй доҕуһуол, оһуобай олох. Чэ уонна Юрий Павлович сүрэхпэр киирдин. Оо, Дууһабын таарыйдын, сөпсүһэргит буолуо, олус үчүгэй эн сулускун кытаат. Аха, Онон онус нүөмэрдээх Юрий Михайловка тыс дохсун тыаһынан эйигин баһаҕыста дьэ үөрэ көтөн туран атаарабыт. Олох Юрий сүрдээх үөрэн сүргэтэ көтөҕүллэн барда. Наһаа үчүгэй. Сардаана? Дьэ, олох олус диэн астына дуоһуйа кэтэһэ тураллар кини сиэнэ кыһа Юлиана уонна племянницата Мария. Дьэрэ, эһээн хайдах ыллаатай? Ныры үчүгэйдик ыллаата эһэм. Аха, би оло манна үҥкүүлэһэ турдубут дии. Кыра ыллыыр этэ дэһэн Кыра эрдэхпиттэн ыллыыр эһэм. Наар ыллыырын истээччим. Браниктарга наар дедушкам ыллыыр. Наачайдык ыллыыр эһэм. Дьэ, Юрий Павлович эмиэ олох олус диэн дуоһуйан турарын көрөбүт. Хайдах эбит жюриттен инник тыллары хайҕабыл истэр? Наһаа үчүгэйбит бэйэм долгуйум. Олох халыбыран илбирэн ахан турдум. Хэп, эйиэхэ эмиэ эҕэрдэ, наһаа үчүгэй тыллары иһиттибит. Онно Юрий Павлов, эн сулускун! Олус үчүгэй. Салгыы биһиги эн сулускун бырайыакпытын салгыы ыытабыт. Ол курдук биллэн турар саха сирэ наһаа да үчүгэй, кэрэ айылҕалаах итиэннэ үтүөкэн дьонноох улуустардаах. Ол курдук Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгиттэн төрүттээх билин Дьокуускайга олорор кыттааччыбыт кэллэ. Кини Светлана Андреева тылларыгар, Анна Рожина дьүрүлүгэр «Ийэм сырдык мичээрэ» диэн ырыатын толорор. Көрсүҥ Светлана Андреева, Майя Сиэнэ. Куоластыыр нүөмэргит 11. Ийэм сырдык мичээрэ Куруутун күн курдук күндэрэр Ийэм нарын куолаһа ыры ыллаан уоскутара Кэрэтиэн Сүүрэн-көтөн элэҥнээн Оҕо сааһым кырдалыгар ойон тэбэн эккирэн Сылайбакка дьиэрэйэн атаарарбыт күммүтүн Сылаас алаадьы сытынан Ийэ эбээ диэн чугдаран Кыраттан да дьоллонон Ийэм сырдык мичээрэ Куруутун күн курдук күндэрэр Ийэм нарын куолаһа Ыры ыллаан уоскутара Күндүтүөн Дьэдьэн отон хомуйа тыабытыгар тахсарбыт алаастарга киирэммит лыаҕы сырсан сүүрэрбит Таптыр күндү ийэбин, күнүн аайы ахтабын, миэхэ дьолу анабын, истиҥ кэрэ киһибин. Ийэм сырдык мичээрэ, куруутун күн курдук күндэрэр, ийэм нарын куолаһа ыры ыллаан уоскутара кэрэтиэн уоскутара күндүтүөн ийэм сырдык мичээрэ кэрэтиэн. Саха биллиилээх лингвиһэ Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт сириттэн Чурапчы улууһун Болтоҥотуттан төрүттээх, силистээх-мутуктаах Светлана Андреева Майя сиэнэ 11 нүмеринэн кытынна. Дьэ, дьүүллүүр сүбэ биирэхэн Сахая, баһаалыста. Светлана, махтал, наһаа кэрэҕин, наһаа кырыһыбайгын, үчүй бай куоластааххын, ол гынан баран бүгүн долгуйдун, музыкаттан кыратык хааллыбыт дии, уонна бу бэйэн автор киһи быһыытынан кырдьык маладьыаскын, наһаа үчүгэй хоһооннордооххун, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Сахая уоннаттан кыттааччыбыт тас көстүүтүн этэрэ. Эн бэйэн наһаа үчүгэй эмиэ таннар артыыскын иннэ гынангын. Үүплетте, Барыта олох. Ымсыыра хайылоробун. Оннук эбэт да. Оннук. Сэр Владимир Петрович. Светлана Николаевна, моя сиэнэ, эн авторский хоһооҥҥун иһиттим, ырыаннан таһар көрдөрбүккүн. Айылҕа эйиэхэ элбэҕи биэрбит диэхпин сөп. Онуоха сайыннарыаххын өссө да хойут буолбатах. Бу конкурска кыттыбытыҥ кыттыбытыҥ хаамый сөп. Мин астынным, молодец. Наһаа үчүгэй. Тылы Байбалга биэрэбит. Светлана Николаевна бу бэйэҥ хоһоонуҥ буолара биллэр эбит. Бу манна урурлан ону ону олейн ис дууһалаахтык наһаа үчүгэйдик толордуҥ. Аха, доҕуһугуттан доҕуһугун музыкаҕын интонируйдуугун аха үчүгэйдик истэҕин, туоҕун ханан даҕаны тахсыбат ол тэтимигэр кыратык туох баара ону ничего аахсыллыбат. Конкурс аата конкурс, күрэх аата күрэх. Дууһаҥ ыллыыр буоллаҕына дуу, сүрэҕиҥ баҕарар буоллаҕына ханнык баҕарар киһи ыллыы туойа сылдьар ол даҕаны дьол дии саныыбын. Сөп? Онон хубу курдук ыллыыргын туойаргын бырахпаккаҕын халгы күрэххэ киирсэн истиэммин ыҥырыам этэ. Наһаа үчүгэй барыта. Наһаа үчүгэй дьүүллүүр сүбэбит алгыһын иһиттиҥ. Светлана Андреева баһаалыста эйигин бу Сарданаҕа атаарабыт уонна тон дьэ ситиһиилэри баҕарабыт. Светлана Николаевнаны манна дьүөгэтэ, балтыта, кыыһа, сиэнэ кэтэһэн тураллар. Олус диэн астыммыттар, үөрбүттэр, көппүттэр. Онотон үөрэн буллаҕа диэн, оо, сиэнэ наһаа истибэккэ дьөрбөтүн туттарда. Манан турунан кэбис Светлана Николаевна. Онтон Светлана Николаевна кыыһа эмиэ бэйэтин курдук олус кырыһыбай кэрэ мөссүөннээх. Бэйэн санааҕын этэр кылгастык. Мамабын наһаа эҕэрдэлиибин, наһаа үчүгдүк ыллаата, наһаа астынныбыт, олох маладьыас, ынырык активист маамалаахпыт. Наһаа мы гордимся тобой, вся семья тобой гордится. Светлана Николаевна, эн сулускун! Салгыы тылы Георгийге беремин. Георгий. Сөп Сардана истэбин. Светлана Андреева өскөтө бу хоһоонун бэйэтэ хуруйбут буоллаҕына, билигин кыттар бу кыттааччыбыт кини дьүрүлүн бэйэтэ суруйбут. Онон дьэ авторскай ырыаны истиэхпит. Ол курдук Уйгу сирэ Уус Алдан улууһун Курбаһах нэһилиэгин Окуемовка бөһүөлэгиттэн сылдьар Николай Бурнашов кыттар Семен Данилов тылларыгар Николай Бурнашов дьүрүлүгэр өйдүөҥ дуо диэн ырыаны истэбит. Куоластыыр нүөмэргит 12. Кыыл суолун бул биирин сатаан ырыппат буоллаххына, кус көтөрүн балык Ыамын күүтэн долгуйбат буоллаххына, өйдүөҥ дуу эн мин дьолбун, мин судургу олохпун. Өйдүөҥ дуу эн мин дьолбун, мин судургу олохпун. Дьаҥы дьумааны дьыбарыгар тоҥору билбэт буоллаххына, тымныттан да дьолу саҕар дьоҕура суох буоллаххына, өйдүөҥ дуу мин баҕабын, мин Кылааны кыһалҕабын, өйдөҥ доо мин бааҕабын, мин кылаан кыһалҕабын. Алаас дьиэни тылын абыгар арчылаабат буоллаххына, ыһыах сырдык лирикатыгар ылларбатах буоллаххына, өйдөҥ доо мин дууһабын, мин сахалыы ырыабын, Өйдөҥ доо мин дууһабын, мин сахалы ырыабын. Соллоо солуох бултаабыл туох тайалҕаннаах тайҕабар, дьоҥҥо дьиэтэ тутуох сахам сирин аатыгар оччоҕо тэбистэҥҥэ доҕордуубут дэйэхпит оччоҕо тэбистэҥмит доҕордуубут дэйэхпит Суолун бул, биирин сатаан ырыппат буоллаххына, кус көтөрүн, балык кыаманы күүтэн долгуйбат буоллаххына, өйдөҥ дуо эн мин дьолбун, мин судургу олохпун, өйдөҥ дуо эн мин дьолбун, мин судургу олохпун. Холлоотуо, бултаабытто, айылҕаннаах тайҕабар, ааһа туто Бигэ тутуох сахам сирин аатыгар оччоҕо тэбистэҥҥэ доҕордуубут дэйэхпит оччоҕо тэбистэҥмит доҕордуубут дэйэхпит Эн сулускун бырайыакка 12 нүөмэрдээх кыттааччыбыт Николай Бурнашов Уус Алдан улууһа. Николай Николаевич бэйэтэ билигин пенсияҕа олорор эбит уонна кини анкетатыгар суруйбут сөбүлүүр дьарыгым маһынан уһанабын, эр киһи быһыытынан бултуурбун сөбүлүүбүн, эдэр сылдьан мас тардыһыытынан дьарыктаммытым диир. Эбдэрэ дьүүллүү сүрэ биэриэххэ баһаалыста. Сахая. Николай Николаевич, наһаа Мин наһастынным. Эр киһи, темперамент, бай куоластааххын. Мин санаабар биһи проектпытыгар эн маннык ырыһыт баар буолуохтаах диибин. Эн сулускун. Наһаа үчүгэй. Дьэ, те примадоннаты инник тыл истэр наһаа күндү батта, Николай Николаевич, наһаа үчүгэй. Себептері Владимир Петрович. Николай Николаевич вообще саха иһигэр биллэр мелодист, автор, исполнитель диэхпин сөп. Мин кинини хоту ырыһыта, хоту мелодиһа дии саныыратым. Онтукам усалдан эбит батта. Көрөммүн, көрөммүн наһаа үөрдүм. Харизматичный, свежий, выразительный диэхпин сөп. Барыта олох номер готовый артист. Эн сулускун. Дьэрэ, Павел Степанович. Николай Николаевич, дорообо. Оттон мин кырдьык ити хоту ханаатым ээ. Таҥаскын сапкын көрөмө хотулуу туох кэлэр. Хәдьэлэх ону хәдьэ курдук ырыалар барсыһыттар быһылаах тиһаныыбын хәдьэ курдук ырыалар уонна буоллаҕына бэйэҥ автор киһи буоларыҥ быһыытынан оттон оннук курдук ырыаларды хуруйдаххына ордук барсыа диэммин этэбин. Онон уонна оттон мин туох диэхпиний барыта ырыа киһи сүрэҕэр онон ырыа айар киһи буоларыҥ быһыытынан халгы ситиһиилэри халгы ситиһиилэри үчүгэй Сергей Николай Николаевич, эҕэрдэлээн тураммыт эйигин утаарабыт, онуттан эн дьүүллүүр сүбэ дьэ үчүгэй хайҕабылын ыллым, хайҕалын. Онон дьэ эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Сардаана, баһаалыста, көрүс. Николай Николаевиһи биһиги манна дьэ үөрэ-көтө үҥкүллүү кэтэһэ турабыт. Ол курдук кини кыыһа Анна уонна киитэ Ксения кэтэһэн тураллар. Эҕэрдэ Николай Николаевич наһаа үчүгэй тыллары иһиттибит. Эҕэрдэлииллэр, сибэкки дьөрбөтүн туттараллар. Онтон Анна, эн аҕаҕын сулус тиһаныгын да? Чаҕылхай сулус. Оһуобай. Николай Бурнашов, эн сулускун! Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күннээх оттон кыттыахтаах биһиги бу көрөөччүлэрбит кыттааччыларбыт оттон ыллыахтаахтарбыт кытыннылар. 12 кыттааччы, онуттан дьүүллүүр сүбэ олох көрдө уонна дьүүллүүр сүбэҕэ биһиги эһиэхэ махтанабыт. Бу оннооҕор үлэҕититтэн быыс булаҥҥыт кэлэҥҥит сыаналаабыккытыгар Байбал Хэмэнэп холобур дьэ бу кулун тутар сэттис күнүгэр кэнсиэрдээри сылдьар, онтон быыс булан кэлэн биһиэхэ бу дьүүллээбитигэр эмиэ махтаныаххайын доҕоттор. Сэ уонна тон эһигини билигин дьэ түмүк таһаараргытыгар дьэ баһаалыста онно дьэ хоспутугар атаарабыт. Хөп, онуттан күндү көрөөччүлэрбит санатабыт эһиги бу эн сулускун бырайыак 11 төгүлүн дьэ көрө олороҕут. Билин дьүүллүүр сүбэ барытын кимнээх дьэ ааһаллар эбити 5 киһини кинилэр быһаарыахтаахтар. Сөптө, оттон алтыс киһини эһиги куоласкытынан быһаарыахтара. Онон дьэ биһигинниин ханна да ыраатымаҥ, билигин эһиэхэ наһаа үчүгэй сандал сааһынан эҕэрдлээн туран бэйэтин ырыатын бэлэхтиир Саха Республикатын култууратын туйгуна эстрада государственнай театрын артыыһа Эрчим. Ханна да тиийдэрбин доҕорум ханна да буолларбын эйигин суохтуубун күн тэҥэ тырымныыр сулуһум күтэбин ахтабын саныыбын эйигин эн биһи сүрэхпит үөрүүтүн эдэр саас тапталын тырымын доҕорум ханна да эн биһиэрүүтүн дьолунан тойуохха олохпут артыгын. Сүүс-сүүстэн өйөнсөн доҕорум сүүс тасылаһарын тулуйуом эн эрэн өйдөһөн дьоллонон сэгэриэм өрүтүн уостубат тапталтан дьоллонуом эн биһи сүрэхпит үөрүүтүн эдэр саас тапталын тырымын доҕорум ханна да эн биһиэрүүтүн дьолунан тойуохха олохпут артыгын. Эн биһи сүрэхпит үөрүүтүн эдэр саас тапталын тырымын доҕорум ханна да эн биһиэрүүтүн дьолунан тойуохха олохпут артыгын дьолунан тойуохха олохпут артыгын Эстрада чаҕылхай сулуһа Эрчим кыдьык даҕаны бу сааскы маҥнайгы күҥҥэ наһаа үчүгэй сааскы ылааҥы санааны киллэрдэ дии. Онтон санатабын Эрчим бу кулун тутар аҕыс күнүгэр бэйэтин айар киэһэтин тэрийэр, онно эһигини барыгытын ыҥырар. Наһаа үчүгэй. Дьэ көрдүк, онон бүгүн биһиги эн сулускун бырайыак бастакы дьэ олох түһүмэҕин наһаа үчүгэйдик ааһан эрэр. Билигин дьэ биһиги дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Дьэ бу бириэмэ устатын тухары дьэ кинилэр дьүүллээтилэр, сыаналаатылар. Онон дьэ баһаалыста дьүүллүүр сүбэ бэрэссэдээтэлин Сахаайаны ыҥырыаххайын дьэ. Дьэ проект саҕаламмытынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Олус үчүгэй кыттааччылар бүгүн кытыннылар. Барыларыгар ситиһиилэри баарабыт. Оннуттан күрэх диэн күрэх. Биэс киһини биһи бэйэбит бу дьүүллүүр сүбэ таллыбыт. Биир киһини СМС голосованиеннан көрөөччүлэр талаллар. Онон мин долгуйан туран долгуйан туран дьэ этэбин. Дьэрэ ону хас биирдии ааспыт киһиэхэ дьоллоох ытыс дохсун тыын бэлэхтииргэ олох бэлэм олорон доҕоттор дьэрэ. Анатолий Петрович Калачев ытыс тыаһа. Дьэрэ Анатолий Калачеву ытыс дохсун тыанан биһиги түһүлгэбитигэр Биһиги бастакы кыттааччыбыт. Ирина Ивановна Неустроева. Ытыс тыаһа. Ирина Неустроева. Наһаа үчүгэй. Юрий Павлович Михайлов. О, Юрий Михайлов. Светлана Николаевна Андреева Майя Сене. Светлана Андреева. Эҕэрдэлиибит, Светлана. Уонна Николай Николаевич Бурнашов. Ытыс тыаһа. Николай Бурнашов. Уус Алдан. Онон өссө төгүл доҕоттор дьүүллүүр сүбэ быһаарбыт бу кыттыылаахтарыгар өссө төгүл эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Эһиги аастыгыт аха куонкуруска уонна салгыы дьэ түһүмэхтэр бөҕөтө баар буолуохтара. Онтон өссө полуфинал, финал диэн элбэх буолуо. Ол тухары олох дьэ тэтимҥитин олох ыһыктабакка үчүгэйдик киирсэн иһиҥ. Дьэ, билигин саамай интэриэһинэй түгэммит. Ол курдук. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги кими талбыт эбиккитий? Дьэ, алтыс киһибит ким буолар эбитий? Ону дьэ, көрөөччүлэрбит быһаарбыт булуохтаахтар. Саамай элбэх СМС куолаһы кимиэхэ биэрбиттэр эбитэрий? Кини дьэ алтыс киһинэн буолуоҕа. Онон болҕомтобут экраҥҥа. Дьэ эрэ доҕоттор, СМС түмүгэ саамай элбэх куолаһы ылбыт Чэпчэрэ 120 Светлана Андреева Майя сиэнэ онто да уһуох ааста. Онон иккис миэстэҕэ Юрий Михайлов эмиэ ааста. 119 куоластаах алгыы хаһыс кэлэрий? 74. 74. Анастасия Барашкова! Анастасия Барашкова! Эҕэрдэ! Көрөөччүлэр эйигин быыһаатылар. Эҕэрдэ! Намылууһа! Бартыһаан! Наһаа үчүгэй эҕэрдэ! Намнар маладьыастар үчүгэйдик куоластаабыккыт олох. Инник олох бары күүскэ күргүөмүнэн куоластыыр баҕайыта. Оччоҕуна эһиги кыттааччыны быыһаан ылаҕыт. Сээбдьэрэ, выннаттан дьэ бу түгэҥҥэ биһигиттэн этэргэ ылы конкурспут наһаа үчүгэйдик ааста. Эссе төгүл эҕэрдэлиибит бука барыгытын. Выннаттан конкурска кыайан ааспакка хаалбыт биһи кыттааччыларбытыгар эмиэ махталбытын биллэрэбит. Олох ханаағытын түһэримэҥ, конкурс аата конкурс. Ол гынан баран чахчы даҕаны эһи бэйэҕитигэр бу телевидение кэлэҥҥит кыттаҥҥыт, олоххутун наһаа киэргэттэххит, эһигини бар дьон көрдөҕө дьонон эһиэхэ эмиэ дириҥ махталбытын биллэрэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эмиэ хас субуота ахсын биһиги ханаалбытыттан ханна да ыраатымаҥ, куруук эн сулускун бырайыагы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэ кимнээх кытталлар эбитий аныгыскы 12 киһи ону аныгыскын дэлэҕэ көрүөхпүт. Эфиргэ көрсөххө диэрин! Эн сулускун! Швейный маркет «Блеск». Рай для рукодельниц и профессиональных мастеров. Готовые наборы заготовок для рукоделия со скидкой до 30%. Серьги от 399 рублей, косоплетки от 699 рублей, колье от 799 рублей. Приходите по адресу Лермонтова, 63.